amataina le tatou sauniga faaleaiga, o le avanoa lenei ou te faailoa atu ai alofaaga o Pelega o Faiteu, Teu Fugalaau, ia, o le avanoa lenei. Susu maia ma tala mai au, faaoo mai lo outou pelega e ala i le faiteu ma le faaaloalo. Faamoemoe e amata loa le sauniga aua ne i toe faalavelave ni teu. O le mea lea e talosaga atu ai ma le faaaloalo tele, avanoa lenei molimoli mai outou alofaaga e ala i tatou faiteu ma le faaaloalo tele. Faafetai. Ekalesia le Autulio, faafetai, faafetai Pelega o Tina. Faafetai le faletua Tavili ma le Ekalesia i St. Clair. Faafetai. Mapu mai lo outou valevale alofa, pale ma ie. Ia, tala mai ao le faletua ia Tauai, malumalu o le mafutaga tina i Ekalesia i Glenwood. Faafetai. Tala mai ao, molimoli mai lo outou alofaaga. Faafetai lava mo le pelega o tina malolo. Faafetai nai Sa Tolepei, malo faafetai. Mai lo outou valevale alofa. Pale ma faiteu tatou tina. Faafetai. Faafetai Pelega o Tina, alofaaga molimoli mai ale faiteu. Faafetai. Faafetai lea ua susu mai le aufaipese mai Matutua, susuga i le Toeaina ia Taefu ma le faletua ia Alofa, faafetai. Tala mai ao ma faafetai le valevale alofa i tina. Faafetai Koekotia, le faletua ia Paolo, ia molimoli mai. Faafetai. Faafetai le faletua ia Sinamai ma le Ekalesia Eastern Creek, malo faafetai. Vaitaimi o tatou aiga se vai fo faateu ia faamolemole. Faafetai. Faafetai Aunese ma le faletua ma Nofoa. Faafetai. Malo faafetai susu mai tali mai ao, aumaia lo outou valevale alofa. Faafetai Kuata. Susu mai. Faafetai Pelega o Tina. Faafetai. vaapiapi o le tatou malumalu ua ia, e maua pea nai avanoa. Susu mai, tala mai ao. Faafetai le agalelei, faafetai pelega o le tina malolo. Manatu o avea lenei taimi e fai ai lou leo faatauvaa e faafeiloai le paia ma le mamalu tauee o le sauniga faleaiga o le tina malolo, le afioga ia Lialie Therese Pitolua Vaifale. Faatalofa atu i le paia o le Ekalesia ua tauaofia, tama o le Matagaluega, ia tainane foi le vasega o tama o le Ekalesia o faimalaga mamao mai i isi vaega o le Setete, ia Niu Sila, ia faapea foi ia nisi vaega o Ausetalia nei. Faafeiloai foi i le paia maualuga o susuga i faafeagaiga, faletua, ia aemaise le paia lasilasi o Matagaluega i New South Wales i Sisifo nei, ia mai lava i ona ao, ia seia oo lava i le nofo a aufaipese. Faafeiloai atu foi i le paia maualuga o aiga galua, o uo ma paaga o le tina malolo. O tatou aofaga potopoto i lenei itula afiafi, se o tatou molimau faatasi le aso fiafia o lo tatou tina nei. I le ava ma le faaaloalo lava, ou te faafeiloai atu foi i le maimoa mai o Samoa, faasalalauina lenei sauniga i luga o le ualesi, maimoa mai i so o se tafa. Faatalofa atu ma faafeiloai atu i le maimoa mai Samoa, Niu Sila, Amerika ma so o se tafa. Ae oo maia se i o tatou tapuai atu i le Atua. Tatou tutulai. Alaala i lalo le Faapotopotoga. Fetalaiga a le tatou Alii o Iesu, o au nei le tautu ma le ola, o le faatuatua mai ia te au, e ui lava ina oti, ae ola lava ia. O tagata ola uma o e faatuatua mai ia te au, e le oti lava e oo i le faavavau. Fetalai faamafanafana foi Iesu i ona soo, aua le atuatuvale o outou loto, ia outou faatuatua i le Atua, ia faatuatua mai foi ia te au, e tele mea e nonofo ai i le maota o lou Tama. Se o tatou tatalo mo le Agaga Paia. E leai lava se mea matou te mafaia i le matou potopoto faatasi ai i lenei afiafi pe a aunoa ma lau afio. I sauniga faaleaiga o si o matou tina, ua aofaga potopoto mai ai lau Ekalesia o uo ma paaga, aiga galua o e malaga mamao mai ma e lata mai. Ua matou aofaga potopoto i lou fale tapuai i Rutihio nei. Ua matou militino e tasi matou o lau fanau. Ua matou punaunauina le mana o lou Agaga Paia. Afio maia, tatou tapuai faatasi ma lau afio. Maliu ai ata o lo matou faanoanoa e fai ma ata o le olioli ina ua matou mafuta faatasi i lau afio i lenei afiafi. Ia amata e lau afio ma faaiu e lau afio lenei sauniga, ma iu mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga, i le suafa mamalu o Iesu lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei lava. Amene. O le a tatou pese i le pese ua saunia e aufaipese EFKS i Quakers Hill. Thank. le faitauina o le Tusi Paia o le a fofogaina e le Susuga i le Faifeau ia Otto Taufoa. A maea le faitauina o le Tusi Paia, ona sauni mai lea o le pese a le EFKS i Glenwood. Nisi o upu mai le Afioga Paia a le Atua, mai le Feagaiga Tuai, lau Tusi o Salamo 16, o le a ou faitauina laina e 5, mai le laina e 5 seia oo i le laina e 11. Faafofoga ia, Afioga a lo tatou Atua. O le Alii o lou tofi lava ia ma lau ipu, o oe lava e faamauina lou tofi. Ua fuafuaina mo'u le fanua i mea valevalenoa. E moni, ua ia te au le tofi matagofie. Ou te faamanu atu i le Alii, o le faatonu mai ia te au, o le po foi e aoao mai ai ia te au o lou mafaufau. Ou te tuu le Alii i ou luma e le aunoa, auā o i lou itutau matau o ia e le faagaeetia ai lava au. O le mea lea e fiafia ai lou loto ma olioli ai lou mamalu, e malolo foi lou tino ma le saogalemu, auā e te le tuua au i le tuugamau, e te le tuu atu lou tagata paia ia oo i ai le pala. E te faailoa mai ia te au le ala o le ola, o i ou luma le fiafia e malie ai, o i lou itutau matau le olioli e faavavau. Mai le Feagaiga Fou o le Evagelia Ioane, o le mataupu e 14, o le a faitauina mai le fuaiupu 1 seia oo atu i le fuaiupu e 7. Ioane mataupu e 14, a o le fuaiupu 1 seia oo atu i le fuaiupu e 7. Ua faamafanafana atu Iesu i ona soo, aua le atuatuvale o outou loto, ia outou faatuatua i le Atua, ia faatuatua mai foi ia te au. E tele mea e nonofo ai i le maota o lou Tama, a na leai, po ua ou fai atu ia te outou, ou te alu e sauni se mea e nonofo ai outou. Afai foi ou te alu ma sauni se mea e nonofo ai outou, ou te toe sau, ou te talia foi outou ia faatasi ma au, ina ia i ai outou i le mea ou te i ai au. Ua outou iloa foi le ala i le mea ou te alu ai, alu i ai. Ua fai mai Toma ia te ia, Le Alii e, matou te le iloa le mea e te maliu atu i ai, matou te mafaia faapefea ona iloa o le ala? Ua fetalai atu Iesu ia te ia, O au nei le ala ma le upu moni ma le ola, e le alu atu lava se tasi i le Tama pe a le ui mai ia te au. A na iloa e outou o au, po ua iloa foi e outou lou Tama, e amata nei foi ona iloa o ia e outou, tou te vaai foi ia te ia. Ia faamanuteleina le suafa mamalu o le tatou Atua e ala i nisi o ana Afioga Paia tatou faalogologo i ai. Tumau atu ia te ia lona lava mamalu ma lona viiga e faavavau. Amene. Ae Na o si faasilasilaga lea faamolemole le mamalu o le tapuaiga, ona o lo o fai si vevela o le tatou fale tapuai, o lo o mafai ona tatala ifo faamalama na i ou tafatafa. Ma lou faaaloalo nei fesoasoani o lo o fai si vevela ma lou faaaloalo lava. O a tatou talosaga, tatou talosaga o le a saunia e le susuga i le faafeagaiga ia Toese Lelie. A maea talosaga, ona sosoo mai lea ma le pese a le EFKS i St. Clair. Tatou tatalo. Le Alii e, le Atua le Tama le Alo ma le Agaga Paia, e pale oe i le viiga, o lou paia ma lou mamalu silisili ese, o le malamalama lea o le ola ma le faaolataga. E pule aoao lau afio i le lagi ma le lalolagi, o lau afio o le Atua mai lava i le vavau seia oo i le faavavau. Ia faamanuina ma faaneeneina lou suafa paia nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Ua gagase ane le malamalama o lou Aso Paia, ua agai atu le la i lona nofoaga, a ua potopoto mai lau fanau i lenei afiafi, o au auauna, o aiga o Ekalesia, o uo ma e matou te masani i le soifua manuia mai ia te oe, aua le sauniga faaleaiga o si o matou tina. Matou te faafetaia ai lou alofa tulituliloa i lo matou ola, aua ua e tata'i manuia mai lau fanau i lenei afiafi. Matou te vivii, matou te molimau, matou te tapuai, e nonomanu ma faamanuina lou suafa mamalu. Aua o lau valaau paia o lo o puleto i le soifua ma le ola o le tina nei. E le o se tala matou te faanoanoa ai, a o le tala lelei e liua ai le loto faanoanoa i le olioli ma le fiafia, aua ua uma ona e faataleleleina mea uma lava e oo lava i le oti. Pe gasolosolo ao, le ao pogisa ma to timuga, ua nonofo mautinoa lau fanau ma le faatuatua, o lo o sosolo pea le malamalama o le ola ma le faamoemoe ia Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Faafetai i le Atua ua uma ona ositaulaga lau fanau i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga. Sa matou ulufale ai i lou malumalu, sa matou faalogologo i lau upu folafola o le talalelei, e to ma tau ai lo matou ola faaleagaga, le au faatuatua. Ia viia oe le Atua, faafetai tele i lou aoao mai mo i matou i lenei aso. Ua matou faafetai i le Atua i le soifua auauna o si o matou tina nei, aua o ia o se fatu na e luluina i le lalolagi, e fai ma laau, laau ola o le talalelei ina ia tupu ma ola mafanafana. Lea ua omai au auauna latou te molimau i ana galuega lelei sa fai. Ua matou faafetai foi i le Atua, aua o le tina o se lupe na e faalele e sailimalo aua se manuia o aiga ma fanau ma nuu. O lona alofa ma lona faamaoni i aiga ma nuu, lea ua potopoto mai ai aiga, Latou te molimau ma ave atu le viiga ia te oe, ma faafetaia lou alofa ma lou agalelei, aua o lau afio lava na e faatamaoaigaina o ia i le poto ma le atamai, tino le mafaufau ma le agaga. Faafetai. Faafetai tele le Atua i le soifua auauna o si o matou tina. Tau ia ina ia maua ai se viiga o lau afio. E le uma lo matou fia faalogologo i lau upu le Atua, i lau tusi e paia, matou faalogologo ai i tala i lou matautia, e ofoofogia o vavega na e faia, mai lava i le amataga seia oo lava i le feagaiga fou, le talalelei a Iesu Keriso ma le faaolataga, ua matou faitau ai ma le manino ma le loto faafetai i upu ua fai ma taiala o le malamalama i o matou ala uma, ina ia le fano se tasi i le pogisa. Faafetai Agaga Paia i lou mana, le pule ma le malosi ua fai lea ma faaupega o le tagata faatuatua e tau ai le taua faaleagaga, e faamalosi lo matou ola faale-faatuatua aemaise o aso faapenei, e vaivai ai lo matou faatuatua. Ae faafetai i le Atua i le tuumumusu mai o le mana o lou Agaga Paia, e maua ai e matou le mafanafana ma le mautinoa. Le Alii e lo matou Atua, na fetalai lo matou Alii Faaola o Iesu Keriso i luga o le sataua, lou Tama e, e tuuina atu i ou aao lou nei agaga. E faapena foi Tama lenei afiafi, se agaga o lau fanau, matou te tuuina atu ia te oe le agaga o si o matou tina, aua o le maliu ma le toe tu manumalo o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, o le tumutumuga lea o le ola, o le ogatotonu lea o le ola faakerisiano i le lalolagi, ua tatala ai faitotoa le ola e faavavau, e ulufale ai e faamaoni ma faatuatua i lau afio. Me tumau lau afio Tama, tou lava viiga o le faamanu ma le faaneetaga o le pule aoao uma lava, nei seia oo i le faavavau. Le Atua amiotonu e, o a ni faaletonu o si o matou tina, o a ni vaivaiga ma agasala ua le atoatoa ai lona soifua, ofoina atu mo lau afio, ia alu ifo ia ma ia le tuugamau, ia tanu le eleele ma le palapala ma lilo ai, ia avea le toto taua o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola e faamama ai lona agaga, e magalo ai ona agasala. Faamagalo Tama i lenei faapotopotoga, aua e leai lava se tasi i totonu o lenei malu ma le lalolagi atoa e amiotonu, ua na o lau afio le Atua Tolu Tasi Paia e amiotonu lea. Faamagalo Tama i fanau, faamagalo i aiga, faamagalo i lau Ekalesia, faamagalo uo ma e masani mai i matou uma nei. E ui magalo i matou uma Tama e i le suafa manumalo o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Le Alii e, lo matou Tama e o le lagi, agalelei mai i lenei tapuaiga, ia tumau i o matou luga lou Agaga Paia e mamalu ai ma paia lenei sauniga, ma iu ai i le faasilisiliina o lou viiga e faavavau. Ua matou tatalo le Alii e, tuuina atu pea i ou aao le agaga o Terese, aua e pule oe Tama, o lau afio na foai mai, o lau afio foi na toe aveeseina atu. O le naunautaiga o matou loto i lenei afiafi, ia maua sona nofoaga i lou Malo. A ia aoga fua faaleagaga o lona soifua galue i le lalolagi, le Ekalesia ma le aiga mo i matou o lo o ola pea, ina ia fua ma ola i loto ma agaga o lenei faapotopotoga uma, ia fua atili pea i lo matou ola taumafai atu mo le afifio, ia faapena foi ona matou ola ai. Matou tatalo Tama e, ia faamanuia mai i lenei faapotopotoga. Faamanuia mai le Atua i le matou nei mafutaga. Faamafanafana lou agaga i fanau, i au auauna ma a latou fanau. Faamaise lou agaga i aiga o Ekalesia o uo ma e matou te masani ua matou fai tapuaiga faatasi i lenei afiafi, ia faamafanafana lou agaga. Matou tatalo Tama e, taitai atu le matou ola, toe sauniga o le tina lenei vaiaso. Faamanuia le Atua i nei faamoemoega uma. Ia matou aulia lena aso i le manuia ma le filemu mai lau afio, e faatino ai toe sauniga o si o matou tina. Tatalo foi e faamanuia lau auauna ua tapena mo lea sauniga mamalu, faamamanaina e lau afio lau auauna. Faagaganaina o ia i le gagana a lau perofeta, ina ia tau lau o le faamoemoe, ae foi lava le viiga i lau afio. Se taimi o lenei po Tama e, foi atu lau fanau i luga aualatele, i aiga i maota ma laoa, taitai atu i latou i lou filemu, i ou aao agalelei e puipui ma leoleo, faataunuuina i latou i o latou fale i le manuia ma le filemu. Se taimi Tama e o i luma, pe a matou faalogologo i lau upu folafola e ala i lau auauna filifilia mo lenei afiafi, tatala la matou faalogo faaleagaga, faapaia ma faamanuia i lau afio lau upu, ina ia matou lagona ifo i o matou loto ma agaga le feau taua mo i matou e fai ma faamafanafanaga i lenei afiafi. Faamanuia le Atua i lau auauna. Tama e, o matou tatalo ia i lenei afiafi, i le agaga ma le loto faamaualalo, e tuuina atu pea i ou luma, ia fai ai lou finagalo paia, ae le o matou loto. Lou lava Suafa Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ua ala atu ai le matou nei tatalo. Amene. Amen. Silasila i le tatou polokalame, ia o le vaega o molimau. Ia, e tele molimau o le aso lenei. Ia, faaeteete foi i se taiala, pau o lea, ia o le avanoa lenei tatou te saafi ai tatou o paaga a lo tatou tina malolo. E tau faapea se vaivaiga a le Taitai, faafetai ua matau atu, e i ai foi le faamuamua i susuga i tama o le Ekalesia, aemaise taulaga tagata e sa militino ma le tina i le taimi ua sola. O lea ua matau atu ua tatou mafuta ma le susuga i le toeaina ia Viliami, ae faapea foi le tama faatonu ia Faamausili mai Aukilani. O lo o matau atu foi nisi o tatou mafutaga, tatou feiloai foi ma le susuga ia Oliva mai Ueligitone ma nisi ua ou le maua atu. Ia, o lo o tatala pea le avanoa, aemaise foi nisi o taulaga soifua o tatou aiga. Ia, maua pea le avanoa e fai sina tala ma saafi ai le soifua o lo tatou tina nei. Ia, le avanoa lea e agai i le tatou Pulelaa lea e faasolosolo ai a tatou molimau. Ia, ma le faaaloalo lava. I lau susuga i le faafeagaiga mo le avanoa ua tuuina mai. Ia, ae muamua ona ou faatalofa atu i le paia tauee o lenei sauniga mamalu. Ua i lau susuga i le Taitai o le sauniga, aemaise foi le ee ma papaaao o le paia o lou auvaa. Susuga i toeaiina o tama o le Ekalesia ma outou faletua, mamalu o le aufaigaluega a le Atua mai so o se fatafaitaulaga eseese, ia ae a foi le paia o aiga o uo ma e masani, ia, le usoga i le talalelei. Faatalofa atu i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, ia, ua mafua ai le tatou mafutaga nei. Ia, na ua outou faafofoga i ai o au o Viliamu Finau, ia, o lo o ma galulue ma lou toalua i Dandenong i Vitolia. Ae o le avanoa lenei, ia, lea ua aumai le avanoa ia i matou o fanau faaleagaga a le loomatua, ia, ma le toeaina ia Vaifale. O le mea lea ou te valaau atu ma le faaaloalo tele, ia, susu maia susuga i faifeau penisione ma outou faletua, ia, aemaise foi ia le afioga i le Tiakono Toeaina ma lou faletua, ia, paia o le auuso o mai nei ma outou fanau, ia, se i fai se tatou tala. Sauniga faapenei ua tatou masani ai e matua umi lava, e le tatau ona maumauina se minute. A o gasolosolo malie mai luma ia susuga i faafeagaiga nei, au penisione ma le afioga i le Tiakono Toeaina ma o latou faletua, mo lo outou silafia, o le uluai aulotu lenei sa matou o i ai. Pau foi lenei o le aulotu e ofaga i ai fanau a Samoa, tulou, ia, i le 1980, ia, agai mai ai, pei ona outou silafia, amata le lotu nei e le susuga ia Talalelei Poasa, susuga le Sole ma le susuga ia Tepa Faletoese, ia, pe a o le 1986, taunuu le susuga ia Vaifale ma le faletua ia Tereise. O le tulafono masani lava o aso faapenei, aua le faia lou molimau, fai le molimau o le ua maliu. Ae lelei le muamua atu o sina molimau o le vaega lea, ia, ae mulimuli le molimau o le loomatua. Pei ona outou silafia lea e tau faamatalatala atu i le paia o lenei malu, o le uluai ekalesia lenei, ia, fanau faaleagaga. O le taimi lea o le susuga ia Lutelu ma Tereise, o le vaitau tonu lea o le talavou o matou olaga. ia o le tai 20 ma ona tupu tausaga, ia agai atu i le early 30, ia o tausaga na o le au uso nei. Faatoa amata ai ona fananau a latou fanau. A o le mea lea e lelei ai, o le ala foi lea o le maua o latou faletua. Ia a pepese, pepese faatasi. Ia, pepese o latou fale. Lea la e fanafanau ai ia fanau faaleagaga nei, e pei ona outou tagatagai mai ai, e ese mai ai le penisione ia Nuuausala ia ma le susuga ia Oliva. A o le tiakono toeaina ma le isi vaega lea, ia se manu ua omai i le matou lotu, ua maua ai nai a latou paaga. Malilie tatou uso, o lea o le a amata ia te au le molimau, ia ona avatu loa lea, e pupuu lava matou molimau. Ana faapea o le toeaina, tele a matou molimau aua tou te silafia e taunuu mai ia le susuga ia Vaifale ma le tina ia Teresi, taimi lea o le masalo po o le late 40 agai atu i le early 50 nai o la tausaga. A o matou, ia, o le tauosoosoga lea o le matuleaga, tulou le mamalu o lenei aofia. O le taimi lea o le tai 20 ma ona tupu o matou tausaga, o lea ua outou silafia, o lea ua penisione ia susuga i faifeau, ia e tau mai i ina ia tulaga ia o le matou matutua. E le faigofie le galuega i le taumafaiga, aua o le uluai aulotu lea sa faatuina i Balmain. Ia, na tou te silafia uiga faatama ma teine talavou. E fai o le, tulou le gagana ou te faamatalaina ai, e fai o le aasa mai o le susuga i le faafeagaiga ia Lutelu, aua o le susuga ia Lutelu, ia e pei e i ai le nickname lena tulou, matou te faaigoaina ia Idi Amin, le toeaina. Ae o le tauosoosoga o le matou leaga, tulou lava, e faalogogatata, e fetaui ma le malosi mai, ia ae faapena foi ona malosi lo matou ola le usiusitai. E ui o lea le usiusitai, ae o le uiga la lea e taua ai le tina ia Terese. O le toeaina e tele ana malolosi ana tala, e pei ona ou taumafai e tau faamatala. O le susu mai nai ona alo, laiti lava, ia, tasi lena faamanuiaga, ana leai foi le teine o le aulotu e le maua le faletua siu ia. Ia, e lelei le fai ma fai atu tala ia tou te malamalama lelei i le mea lea ou te tau faamatala atu. A o le tina la, e ese le alofa o le tina. E i ai le, o le alofa faatina e faapalepale. O fea lava le mea e oo i ai le fiafia o le toeaina, aua o le toeaina e i ai ana lafoga e matua matuitui lava. E oo mai le aso, ou te faaaogaina i o le aulotu lea ou te faifeau ai. A foi o faafofoga mai le matou lotu lea la te faamaonia. Ou te le fiafia loa i le matou lotu o fai atu loa, vaai, sao lava le faifeau lea a si ou tama faaleagaga, outou, ua malosi lo outou faaotioti. Ua faapena le tala a le toeaina, aua tou te faaotioti. Upu lava na e fai i le aualii ia. Pe a vaai mai, ia ua leai se isi. Fai le matou fono i le isi aso, taumafai se fale o le galuega. Faigata tele, e le mafai ona tuufaatasi o matou loto aua e talavou matou. Ia, a o le loomatua la, e i ai le lafoga a le loomatua e ta te iloa ai le lototele o le loomatua. Fai mai le loomatua, mai outou, lea ua saunoa atu le toeaina. O le mea lea e i ai nei, ua toe ina leai se toa o le tatou aulotu. Ia, ae pei lava ona ou taumafai e faamatalatalaina atu, o le taimi talavou o matou olaga, taimi faigata e luitauina ai matou, po o le talia, po o le le talia. E ui o ia mea uma, ae sa fesoasoani mai le Alii ia i matou, ia faapena foi si toeaina ma si loomatua i le taumafaiga o le galuega. Ia o lea lava sa mafai ona matou faatinoina le galuega i le tau amataina. Mulimuli ane, pale mai le mamalu lea, ia lea sa taumafai ai galuega i uta nei, ae o le galuega sa amata mai i Palmei. A o le molimau lena i le tina ia Terese, o se tina e lava lana tofa faale-tina. Seanoa, le alofa ma le faapalepale faatina, te le iloa po o fea e iu i ai le feau ma le galuega. A tou tagai i le galuega lea, e le na o matou ia tamafanau. O le ala lea na mafai ai ona matou o, o le fautua a le tina, pei ona ou fai atu, e oo lava ia te au lea e fai atu, e le lelei. Tulou lo outou paia ma le mamalu. A o le faufautua a le tina, ia faaaoga outou ola mo le Alii. Ia lea na iu ai lava na matou o e lafoai o matou ola i le Atua. Lea foi e i ai le au uso nei, lea ua penisione, ua malolo mai. Ia, o le faufautua lava a lenei tina. E le mafai e au tala ona aveesea le alofa. Alu atu tina i lalo i le isi vaitau e i ai si alatama, ou te le iloa po o i nei po o soifua foi, e igoa ia Siliga. Ia e ese le mea e i ai. Ae alu atu lava le loomatua sue atu ma avatu i o e faalolotu ia maua. O le fesoasoani i si a ma aulotu tauatiae i lena vaitau. E vilivili atu lava e fesilisili atu le galuega. O le mea lea, ia, e le galo le tina nei, ua te faanoanoa lava e seasea maua ni avanoa e oo mai ai nei, a o le alofa faatina e le e lava le onosai, o lo o i ai le tofa faale-Atua, ia, e tapenaina ai, e le gata o si ana fanau lea ua manuia, ia, a o fanau a le Ekalesia e i ai o matou tagata faatauvaa, ia lea ua outou silasila mai ai. Teleise, ia, silafia e le Atua o matou agaga. Talitonu foi, o oe o le tina o le galuega, lava lou faapalepale e onosai e faamagalo ni o matou leaga. Ia, atonu o lo o e fiafia i lou tagatagai mai, ia, o lea lava matou te o i le ala sa lua faasino mai, ia, ma taumafai ai o matou tagata faatauvaa ma le atoatoa. Ia, o se tala lea e mafai ona ou fai atu, se i toe faauma atu sau tala mulimuli, ia, pe a maea mai le auuso nei. Ia, tatou auuso, ia, susu maia. Ua saunoa atu le toeaina, susuga ia Finau, tau lava o se fono e faapipii ma se sila e faaopoopo. O au, ua uma ona fai lau tala molimau analeila, sa ou lotu i i. Toeitiiti atoa le 3 itula o le lotu, pe a. E le toe faia la se isi au tala, pau lava le faafetai, ia ua viia le Alii, le soifua auauna o Lutelu ma Teleise, o toa o le talalelei. O le lona lua lea o faifeau o Palmei, uma atu Tepa, sosoo mai ma Lutelu. E le i faigofie, e pei lava ona saunoa atu le toeaina, taimi o le matamataita o le manaia o Sydney, tatala mea uma e tau i le ao. E le faapea foliga o Niu Sila, tala moi lava lau tala lea e fai atu. O le matuai aulelei, tau o mea uma, very cheap. Matou nonofo i Balmain na le 30, $34 le tau o le matou fale i le vaiaso. Foi taugofie mo flats latalata i le RSL. A o le matou falesa, e sio e falepia, tulou le faafofoga. O matou lava ia, e uso ia Oliva, Feuu, ae seasea tago le alii lea i le fagu alapasa, fagu manogi, na taimi. A matou o la matou tafafao, e le gofie si toeaina ua matou omai, ua matatioata uma le matou aulotu. Ia, a o tala o lenei, se le uma, le uma tala o lenei lomatua ma lenei toeaina i le agalelei, le matamataita o le lalolofa, matamataita lena o le uunai o matou. Matou faiaina ai, matou faiaina ai. Toatele nisi o matou ua faiilagi le folauga. E le o toe nonofo mai nei, na o nai a latou fanau, ia a o nisi o i matou, ia o taitoatasi foi isi o le vaega lea. Na o au lava le tagata leaga lea e ola lava si ou toalua. Ia, ma Viliamu lea e sili atu ona lelei. Ia, a o Teleise, sa ou faamatala analeila, o le taleni a Teleise, toalua lava lea o Teleise ma Sene, mea o le siva Samoa. Ou te le o toe vaai i ni faletua i aso nei e maua saasaa a loomatutua ia. Tala moi lava le tala lea ou te fai atu. Ua leva ona ou ola i Samoa, faatoa ou faalogo lava lea i le mea o le siva fana e tsk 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 ae te maua e loomatutua ai. Ah, masene, pei se tauvaga, viia le Alii i le soifua, lauga mai i la latou taleni. Ia o nai tala ia, alofa mai le Atua, Teleise, faamagalo e matou, faamagalo e matou. O lau tala e masani ona fai, tele mea na ou faia i le Atua, ae ou te le iloa po o lelei. Ioe, ou te le o manatua foi ni mea lelei na ou faia i le Atua, a o le tele o mea leaga na ou faia i le Atua, lea ou te manatua. Lea ou te manatua. Faamagalo mai au, manuia lau malaga tina, alofa atu ia Pa, ia ma tatou aiga uma ma Samoa o lo o i luga. Ia, o le tala lea, faafetai tele mo lou avanoa. Faatalofa faaaloalo atu i le mamalu tauee ua aofia i lenei afiafi. Ia, a ua faalelelei le gagana tautala o si ou uso a Harry faamoemoe na te faia uma tala o le matou, a o Oliva Tiai lou igoa. Ia, o matou e tofu lava le tagata ma lona faailoga na tuu i ai e le toeaina ma le lomatua. O lou la faailoga na aumai ia Teleise ma Lutelu, o le uso. Ia, e le o se faitauga faamasinoga, a o le faamanuiaga lava lea na aumai e si toeaina, a tau ia lou atalii lea o lou uso, ia pe alu ai ua sui faauso mai ia te au lona olaga. Ia, o Terese ma Lutelu, o le la galuega muamua lava o foua i Salelologa. Ia, masalo po o le tausaga 1970s i le va lena agai le 80, a ua matou nofo aoga i Apia e o ia saili aoga e feoloolo ai le mafaufau. O Teleise na faia le aoga amata muamua i lena vaiaai Salelologa e tau i Tuasivi po o Savaii atoa foi. Pe a o le isi lea aoga muamua pe afai e le i e le o le aoga muamua lea o le aoga amata i lea vaitau. O Teleise na aumaia le aoga Aso Sa ma teine talavou foua i Salelologa le EFKS, aumai ai le au savali po o le 1972 i le faailogaina o le 10 tausaga o le Malo o Samoa i Sisifo. O lea molimau, o le tina e pele ia ia lana taleni. O le taleni a le loomatua o le faiaoga, pei ona outou silafia. Ia faapea foi lona lagolago malosi i le tama ia Lutelu, ia ona o le la taleni lava lea o le aoga. E fai uma a la polokalame e model i se auala e oo ai le aoaoga i fanau a le aulotu, ia ma i latou uma foi. Fast forward loa, po o le afe, ia se taimi lava o le 1800, o le 80s, matou toe feiloai ai i inei ma le susuga ia Lutelu ma le tina ia Teleise. E leai la se molimau aua tou te silafia uma suafa o le soifua o le tama ma le tina. A o le mea lea e taua i lau vaai, o le aoga. O susuga i faifeau ia ma tiakono ma faifeau malolo, ia ma le susuga i le toeaina, o le students ia, uluai students ia a le susuga ia Lutelu ma Teleise, ia sauni mo le o i Malua. Ia o lau lea vaai i le mea sa ou maofa ai, e usu mai le taeao pe ta le 8 ua matou oo mai i le fale, ua leva ona saofai le toeaina, ia e faatali matou. O le aoga foi sa fai e le toeaina, tapena ai uso ia mo le galuega ma le aotauina, e le i faataga faia e le toeaina. A o le galuega a le loomatua, e vaai po o le a se taumafataga, a uma loa le aoga, aai, ia ona o loa lea faigaluega. E uma i le aoauli matou aoga, ona o le toatele faigaluega i le afiafi. O le uiga o le molimau, e nofonofo lava ma tapuai ma fai lana role lea e fesoasoani ia comfortable le tagata i le olaga aoaoina. E tatalo, sa ou faalogo i na aso ae matou te le i taape, e tau lava i so o se Aso Sa e le toeaina ma le olomatua ia la talosaga, fanau talosia a le Ekalesia. O le mea foi lea ou te talitonu ai, e tapuaia o matou faiva, e ui foi ina alu taumalua o matou sa, ae toa lava ona o le mana o le la tatalo. Oo atu le susuga ia Viliamu le susuga i le toeaina ma le susuga ia Kilifi ma nai o la faletua, ina ua tuua le Malo e lou toalua ia Oketopa i le 2024. Ia o le faafatala lea ou te tau faalogologo atu, fai mai le loomatua ma te omai. Ia, faafetai ia Terese, e le o galo i lana tapuaiga. O se vaitau o Me, Iuni, Iulai i le 2024, ou te alu atu i lau telefoni i le fale o i ai le message a le susuga ia Siu. Fai mai ou te fia talanoa ia oe uso. Ia ona ou fesootai lea, fai le ma tonu, ma te fetaui i le McDonald. Ou fai i si ou uso, tulou le susuga i le faifeau, pau lava lena o le mea e afford e lau tama i le atunuu lea ou te nofo ai. A ua ma feiloai fai mai, ua ou sau e i ai le faalavelave na ou sau ai, faatonuina au e le loomatua, ia ou sau e faafeiloai oe ma ou alu atu ma se tala. Ou te le o fai atu se tala o se manatu faapito po o sili au i le mafaufau, ae le galo matou i lana tapuaiga. Ua ou taumafai mai lava ona o le fia faafetai, e ui ua le faafofoga mai, ae faafetai mo le la tapuaiga. Ia, o lea ua malolo mai, faafetai foi i le au toeaina i lo latou finagalo, ia, e tuu mai lenei pulou manaia o le faifeau penisione, ia e ui lava ina le amio faapenisione, ia ae faafetai i le faaaloalo. O le mea e laugatasia ai matou uma lava, o le talanoa a le loomatua, e le talanoa mai o matou o ni tiakono po o ni tagata o le aulotu. E talanoa mai o matou o isi o lana fanau, tulou ia susuga i faifeau, susuga i le faafeagaiga ma faletua alo o Terese ma Lutelu. O le mafuaaga lea o le maua o le mafanafana i le va ma le loomatua. E pei foi ona saunoa le susuga ia Viliamu, o le toeaina e vave lava ona ote. E oo lava i a matou aoga ia e fai, e oteote ai lava le toeaina, aemaise le uso ia Kilifi, aua ua tauiso le toeaina i fesili faamataupu silisili a Kilifi i si toeaina. Ia fai mai le toeaina, ua ala la lou le sau i le lotu e te faalogo i lauga e te le fesili soo ai. Ia ae faafetai Kilifi, ana o se isi, ua leva ona u mai le tua i le otegia soo. Ia manuia le... O si au molimau puupuu lea. Faafetai Terese, ia alofa atu i le toeaina. Ia o le a lava le mea ua oo le matou taumafai, ae faafetai i lau tatalo ma lau tapuaiga. Faafetai mo le tapuaiga a le tatou Ekalesia i o ai lea ua i ai? I Ruti Hill nei, aua na susu mai lava le matou mafuta mai lava ma alo ma fanau o le toeaina, o laiti, lea ua matutua, ia ona na amata mai i Samoa le matou mafutaga. A o le agaga faafetai, faafetai i lo outou talia Ia o matou tagata vaivai ma le le atoatoa vaeatu susuga i toeaina. Ia, lea ua faaiuina le manuia lau malaga Terese, ia manuia le mamalu o le aofia. Faafetai. E lelei le Atua. Taimi uma. Malo le soifua. O lea ua uma atu ia molimau a le au penisione. Ia ae o le soso mai i lenei itula o le afiafi, ia, e fia fai se molimau i lenei tina. Ou te faatusaina ia le tina lea ia Telese ma Lutelu, o lupe na faalele mai a aiga i le atunuu lenei. Aua o le mea moni lava, e le i tau faia se filiga a le aulotu ina ua la faamavae Tepa. O le tala a Tepa, ia o fea e toe fai ai le tou filifiliga lea ua i i le faifeau. Lea lava na tasi ai loa le Ekalesia e avea le susuga ia Lutelu ma Terese ua matou matua faaleagaga. O i na tafe mai ai le vai lea, lea ua tupu ola le Ekalesia. E ui lava i tele o magavai, ae iloga lava le mea na sau ai. O au lea e galue nei i le EFKS, o lea ou te galue i le tofi o le Tiakono Toeaina, ona e tuufaatasi ia pulega a Ausetalia ia ma pulega e lua i Niu Sila, fai le Matagaluega. O lea la ou te galue ai nei i le tofi o le Matagaluega a Niu Sila ma Ausetalia. O galuega ia e afua mai lava i le tama lea ma le tina. O lo la faamaoni i le tapueina o lo matou ola faaleagaga. Ma o lea foi ou te matau, pei ona saunoa le toeaina, e pei lava o maua le isi faaipoipoga muamua a le toeaina o Telese ma Lutelu sa fai i inei. O maua, ia, ma lau girlfriend lea, taimi o le autalavou, ma, ia, na uma ae ai lava, ua mafana tele le mafutaga. Ia, o mea lava e tutupu, ae e le soona tutupu foi. Faafetai mo le faaaogaina. O lau la molimau, faafetai i fautuaga lelei sa maua mai le tama ia Lutelu ma le tina ia Terese, lea ua oaoa ai le aufaigaluega, sei tulou, i so o se tafa o lenei lalolagi o lo o galulue ai. Ia, ma se faamuliai la ma se faamatalaga, Terese, ia manuia lava lau malaga. Alofa atu ia Lutelu, momoli atu ai o matou alofaaga, le fai ai, faitalia ma vaai lau penisione lea, o lea lava e fai ma faalogo i isi taimi. Ia manuia tele le tatou tapuaiga, faafetai. Malo le onosai, faafetai le avanoa. O lea ua uma ona fofola le fala e le susuga i le toeaina ia Viliamu. O lea foi ua se tasi o taulaga soifua a Lutelu ma Terese i le tausaga e 93. Muamua Siu i le 90, Soalea ma Viliamu i le 93, 94 Oliva, 95 Uikilifi, 96 Nuuausala, 98 Tavito, 2001 Toese le Alii e. Pe afai e moni lau molimau lea, se lua faafofoga, o outou uma ia e tu mai i i. Ia, e, o au le ma o feagaiga vaeane le susu atu, o au foi lea na totoe tatalaina o le feagaiga i le maliu o Lutelu. O le ala foi lea na valaau ai au e Terese e fai lau molimau i le afiafi lea na fai ai le sauniga faapenei o le maliu o Lutelu. Ae leai e le o sau molimau ia te au, ae o le tina ia Terese, o se tina o le galuega. Masani o matou talatalanoa faasamasamanoa, e talanoa lava laua i le level lea e i ai Fanaafi ma le faiaoga kolisi. faiaoga e aoga maualuluga. E le se faiaoga, e le ni faiaoga i ni primary school ia faiaoga ia sa i ai le toeaina ma le lomatua. O le ala foi lea na omai ai i le ekalesia lenei, na matua leai ma se fiafia o tagata. Leaga mo mea o faifeau ua omai mai mea e auala e matautia le matuitui i le olaga faa-tatou Samoa. Ia, o le ala foi lea e le fefefe ai, aemaise le lomatua e tele tele le fatu o le lomatua. E fai foi le toeaina tau faavaivai, a o le toeaina, a o le lomatua, o le matua malosi ia. E le foi lava upu i se tala. Ia o le ala foi lena o le inu o latou ia na talia, a matou ia na onosaia, ia e le se mea a le tagata, le alofa o le Atua. Valaauina ai ana auauna fai ma toeaina, Susuga ia Viliamu, ia Soo ma Nuuausala, lea ua malolo, 2 tausaga talu ai, Soo ma Oliva lea sa saunoa atu, ua 5 ea po ua 6 tausaga talu ona malolo Oliva. Ia ma isi, ia le susu mai foi ia alo ma fanau ma taulaga soifua a le aiga ia Toese aemaise le susuga ia Siu ma le susuga ia Kilifi. O le o molimau o tau atu Terese ma lana faafaiaoga i totonu o lenei aulotu, e molimau lava lau fanau lea e saofai atu. O fua foi ia lea e le mafai e tamaiti nei ona o ese. E fai lava ma o ma vaai le lomatua. E molimau ia o le alofa o le tina e moni le alofa. Na fafaga ai latou i le Tusi Paia ma le... E le manao Terese mai sona taimi. A matou o i o e vaai le toeaina e fai mai se feau, a ua alu ma ave lau fanau. Motu atu loa valaau mai Terese i tamaiti, omai, omai oulua i te fai tatou aoga. E pea le lua tama lea e sau e fai le lua la feau ma la po la mea o maua ma le toeaina. O mea na ou te iloa, o le loomatua e naunau tele i fanau e aoao ma faatonu ia fanau. O le ala foi lea ua molimau ai lau vaai i lau fanau i tupu ae. E le mafai ona galo ia latou ia lenei tina. Ia, na o se molimau lea, a o le tina, o le tina o le matua vaeane, ia o le matua loto tele lava i le galuega. Lea foi e susu mai lava le toatele o outou ua matutua foi, ia talitonu sa outou silafia lea vaega, a o galulue faafaiaoga faapena foi. Ia, se molimau puupuu lea, leaga e talitonu e umi le tatou afiafi, ae faafetai tele mo le avanoa. Manuia tele lau susuga i le Taitai o le sauniga aemaise lou auvaa, ia tainane foi le tapuaiga i susuga i toeaiina ma faletua, aemaise foi le loaloa o le aufaigaluega, le paia o aiga lua ma Samoa ua potopoto. Faafetai tele mo le avanoa. Faafetai mo le avanoa. E momoli le agaga faafetai lava ona ua mafai e au nei le tina ona maua le avanoa. E talitonu e le na ua faafofoga le mamalu ma le aofia nisi o molimau muamua atu. Ia atonu o matou molimau lava na, ae pau lava lea, ia ou te molimau lava au i lenei tina. Ta te fiu e mafaufau pe i ai se mea sa eseese ai se lagona ma le tina. O lenei tina, o le toafilemalie ia. E leotele lava ma maualuga le tama pe a saunoa pe a le fiafia, a o le tina, e toamalie lava. O le mea lea ta te iloa ai, o le tina e lava ona saunia o ia mo le galuega a le Atua. E ese ma le matagofie o le mafutaga ma le tina ia Terese, aemaise foi lo matou tama ia Lutelu. E talitonu, e le o silafia e toatele au nei, o au o lou igoa o Soo, o lou toalua Tauiliili Analu Faamoana, ia ua fai i lagi le folauga. O le mafutaga a matou ma le tama ma Lutelu, o le matou aiga, tasi lea faafitauli i le tama ia Lutelu. Ae ta te alofa lava i le tama e ese le toafia, e moni lava e leotele, a o le onosai ia. E uma loa se, o a lava fonotaga e leoa ai le toeaina, e uma loa, e uma lava toe faatalofa ma toe faalelei, e le pei o le toatele e uma loa ua uma le patua. E manatua ai pea laua i le galuega. O le pine faamau lava a Lutelu ma Telesi i le ma aiga, o le ma tamatama e toatasi lava Sa ola o ia i le taimi tonu lava le Aso Sa Talalelei, na susu atu lava laua ma faaigoa loa ia Talalelei. Ia, ua 31 nei tausaga o le atalii, ia o lona igoa lena ia Talalelei. O le igoa sa faaigoaina e i laua. Ia, e momoli le agaga faafetai lava i lenei tina ona o lona sao foi i totonu o lo matou aiga i mea sa faaalia, ona uiga, o lana tuualalo ua manuia ai foi lo maua aiga. E ui lava ina alu le tama, ia o lenei lava ou te mafuta lava au i le Alii. E moni lava e ese le tapuaiga, ae o le Atua lava e tasi, ia o Kanana Fou o lo o matou galulue ai ma le tiakono toeaina, ia o lenei lava e fai le galue pei lava o le mea sa i ai. Ia Teleise, e le faagaloina lou sao i totonu o le matou foi aiga, aemaise lenei foi tatou mafutaga, ua aoga foi lenei aso ua toe feiloai ai tama fanau sa amatalia mai lenei lotu i tai i Balmain. Ia faafetai o le mea ua matou feiloai fiafia ma le auauna nei, e mamao mea ua asa mai ai, o le fia auai i lou aso. Ia Teleise, ia momoli atu alofaaga tama ia Lutelu, ia aemaise foi tauiliili ma i latou uma lava ua muamua atu. Ia ma le agaga faafetai, faafetai lava. Ia, manatu o lea ua uma ona faafeiloai atu le toeaina, e tusa ai foi ma lenei vaega o le sauniga. Ae o le a tuusao lava se molimau e tusa ai foi ma le avanoa ua mafai ona maua. O au lava sa pito sili lava ona laitiiti mai le vaega uma lava lea, lea e molimau le toeaina ma le penisione. Ia, o au nei sa ou aoga Aso Sa i aso ia i Balmain o laitiiti lava, sa fetulinai i feau a le aualii ia a o le i tiakono ma avea ma faifeau. O lau molimau, ou te manatua lava le loomatua lenei mo le aputiputi i fanau e omai i totonu o le Ekalesia. Na oo lava ina ou matua, sa tauanau au e le toeaina ou te sue malua, ae sa ou musu, leaga e le o le mea lea na ou sau ai mai Samoa sa ou sau i lenei atunuu, se i fai se aoga i ou matua i le mativa ma le le tagolima. Ae na alu alu, vaai pea Terese ma faapea mai loa lana tala ia te au, sau loa si au tama, sau ua lava lena, e sau e sue faaaoga ai ua e matua foi. Ia ona ou talia lana fautuaga. O se tina e loto alofa, e le mafai ona galo lenei tina. O aso ia e pei ona talatala ia susuga i faafeagaiga vaeane le susuga i le toeaina, aemaise le penisione. O aso ia a laa amata le lotu o au au tamoe i le aualii ia, aua o lea e ia te au uma le talaaga o le aualii ia e le mafai ona... Ae ou te le fia faamatala ia outou se i oo i le latou taimi ona ou sau lea ou te molimau ai. Aua o le aualii ia, a oo i le taimi o le lotu, fai mai le toeaina, alu se isi tama la ua lava ae omai o lea o le a amata le tatou lotu. Ia o lea sa taua e le penisione, ia, e fai uma mata pogisa, ia e sao lelei lava, ou te faamaonia. O ia sa faia pese, e fai lana mata pogisa ma ta le piano e nana ai nai mea lea sa amata ai le lotu, ae le i faia le lotu. Ia, o aga na a le aualii ia sa faia aso. Ia, aua o lea ou te manatua uma lava latou mea, ae ou te le manao e faamatala uma atu ia outou. Aua o au lea sa fai ma latou taulealea e fetamoeai i mea e mananao ai. Ia, o lea la ua ou matua, taimi la lenei, e le mafai ona toe fai mai se latou faatonuga ia te au. Lea ua matou level. Ia, ae momoli le agaga faafetai i le tina ia Terese, ia, e tusa ai ma meaalofa ae le gata i lea o fautuaga lelei. O se tina e aputiputi, e faitama, e le faailoga e Terese po o ai oe po o ai au, leai, e tutusa lava lana vaai ia Siu ma Kerifi ia, ma Leavea, a o matou mafuta ai lava ma se aga ua faiilagi le folauga, o matou uma lava o lana fanau, o se tina ina loto alofa. ma o se tinā foi ina agalelei. O se tinā na te tausia le filemu o le Ekalesia, ia, faapea foi le va ma tagata. O lau molimau lea, Terese, ia, manuia tele lau malaga, alofa atu ia Lutelu, ia ma nisi foi o le tatou Ekalesia, ia ua muamua atu, momoli atu i ai o matou alofaaga. Ia manuia tele toe taualumaga o lenei sauniga faafetai. E lelei le Atua, taimi uma. God is good all the time. God to be a glory forever and ever. Amen. Amen. Masalo o le a le toe oo sau tala i outou paia ma outou mamalu. Ua saunoa atu le tama toeaina ia Viliamu. A o lau faafetai muamua, ou te faafetai i le Atua ona o lenei foi aso, e taua foi le maliu o le tina ia Terese. Toe feiloai ai tama tuai o Balmain, po o tama tuai foi o le Ioane Viliamo, aua o le igoa lea sa igoa ai tai Balmain, Ioane Viliamo, le igoa o le matou autalavou sa i ai. Ia ma o aso foi faapenei, e le soona eua lava e le isi le mata o le isi. E eua lava e le tagata ia lona mata. Aua o mea na e tupu ai le faaletonu. Ia, o le a amata lau molimau, e le umi foi, leaga ua vevela le fala, ae sa tuu tele le molimau, ae faafetai i le tiakono toeaina ua uunai mai au, ae na tuu ou te le sau. Fai mai, o ai le isi tagata tuai o Balmain, lea na ala ai ona ou sau. Ia, Faauta, o lou tina. O le a le uiga o lea upu? Tina amio lelei, tina alofa, e le faatuaoia se mea e fai mo le Atua ma le galuega. Ou te faatusaina le tina lenei i lana galue i le galuega i tai i Balmain i le matou taunuu mai. Matou taunuu mai nei i le 85, faatoa uma lava le latou osina feagaiga. Masalo pe moni au e le o fai sina leva tele. Ioe, matou taunuu mai lea i inei fai ua faatoa uma le latou osina feagaiga. Matou matou omai matou lotu i le lotu palagi, fai atu e le fetaui ma lou mafaufau. E omai tagata papae tufa mai lau aleto, a o au o le tiakono ua leva ona fai i Niu Sila. Ou fai atu loa i lou tuafafine, faamolemole lava, se i e sailia, ae le i i ai tele ni lotu Samoa i inei, se i saili lava se lotu Samoa. Ou te le manao i le lotu palani lea e ave i ai ia matou ma lau. Maua loa Balmain, ia pue le pasi matou o, pue le pasi i aso uma aso uma. O le uiga la o lau tala, matou o atu, pau lava lea o le mea lea e le i taua i la matou molimau lea e fai atu nei, matou o atu, ua talofa foi lele e tau leai nisi o le lotu. I le matou atuga muamua lava, lona lua, faapea, oi e leai se isi. Ae te i ua ou alu ae i fafo ou tu i luma o le falesa. E i ai la le pa lena e i lalo atu o le falesa. Na ona pao lava le logo o le lotu ou tilotilo atu, oi o na e gasolo mai lava i ina le matou aulotu, i nai tagata o le aulotu. Ia leai la e toatele matou. A ua tau tau sui lota mafaufau i le leai o nisi na o si toeaina ma le loomatua la e matou te talanoa. Ia, ona alu alu lea o le matou galuega, o lau tala la e fai, le alofa o le toeaina ma le loomatua i lenei aiga, i le taunuu mai e oo i le ma fanau. Ioe, ai ua vaai vaai mai le toeaina ma le loomatua, pue le pasi, e oo i Ulo e lau atu i le pasi e ave ai le la mea tausami. Matou te o i le pasi ma siiga ulo. Ia, Ae te i ua oo i le isi aso, te i ua vili mai le toeaina ma le loomatua. Ou te o atu. Ae matou o atu, o la e i le fale taavale, faatali mai ai ma le taavale fou lava. O le station wagon fou lava o le Ford, fuafua mai mo le matou aiga. O ma faalogo atu i lena aso, o le a lenei mea ua fai e le Atua mo lo matou aiga. Ou te le fai atu o laua ua faia, ae ou te fai atu ua fai e le Atua. I ina na amata mai ai le mafanafana o le matou mafutaga ma Lutelu ma Teresi. O nisi mea uma o le a le oo lava i ai sau faamatalaga, o lea e tu atu latou nei sa matou faimea faatasi i Balmain. Ia, o lau molimau laitiiti lea, a o le tele o mea, o le isi mea, pau lava lea o le mea lea na faanumanu e faaletonu ai le ma laufai ma si ou tama i lena vaitaimi, o lau aluga ou te alu ou te sue malua, oi i faaaoao, ioe. Ua, o oe na e te iloa lelei le mea na tupu. A o lena e te nofonofo ae le tau mai. Ia, ua fai fai le ma aoga ma le toeaina, ua leai se mea e le i faamatala mai e le toeaina, ua teu i lou mafaufau. Ioe, ia, ae i ai le mea na tupu, ia lena e tou te iloa, o le tama lea. Ioe, e alu lava e sue i malua, ou te le matau atu i lena mea. Ana leai le tama lea, faapenei ua ou toeaina i le aoao. Ioe, ia, na e silafia e le Atua nei tala e fai, o le mea moni. Ioe, o le mea la na tupu, ua fai le matou ma si toeaina, ta malolo ia. A lea la u vili i tai, la u vili i fefo. Fefo i fai le suega tupa. O Queensland po o Melbourne. Ioe, a lea la u vili faanoi, faanoi taua. Ia fatu loa, ia manaia lena tonu ua fetaui foi ma lou le lava i galuega. Ia, ae vili atu loa pa'i ma talanoa, fai mai loa, sole, ua e faavaivai lava. Ana e alu lava manu e alofa ae le faisuega ia te oe i lou sue soo. Manu e te i lava ua faaau ai loa oe i le taimi lena. Vaai, vaai outou i le mea na tupu. Ia, outou iloa la le mea na tupu. Fai atu lava i lou atalii ia Tavita, Tavita, ta o lava e vaai le mea, fea le mea e fai ai pasese o train ma e pue ai le train ma o i le mea e fai ai le suega i Melbourne. Ia ma o loa sue le mea, totogi loa ma pasese. Ma o loa. Ia ma o loa i le suega, oo loa i le taeao o le Aso Toonai, ua maua le mea e fai ai le suega. Ia ua amata le, la amata le suega, sau loa le, sau loa ia, ua galo ia te au si toeaina sa fai suega i na o. Ia, ia, o ai foi? Ulika, Ulika. Ia, lena, ua sau nei le, ua uma foi na usu le pese o le suega, ua tuu mai au i le pese ia te au, ou te usua ae uma na usu, o la fai le tatalo ua tufa mai. E tufa sau la le ia toeaina e tufa mai pepa ma aumai lau pepa, ae sau ma le faamatalaga. Na vili mai lou tama, na vili mai lou tama e faanoi mai oe, a ou fai atu i ai, se o lou atalii lea ua i i. Ou te iloa la, se pei e feemo uila i le taimi lena. O le pepa e paepae ae ou tilotilo atu ua mumu. Ua matua sola atoa. Ua ou fefe. Ioe. Aua o lea ou te fai au mea ma lou le iloa. E le iloa e Lutelu. Ioe. Ia ma uma loa suega matou omai. Te le iloa po o a au mea na tusi. Ioe. Matou omai loa, Ou sau loa, matou omai fua ma lou atai. Ua e leai lava. Pau foi lea o le Aso Sa ua ou le lotu ai. Ia, o nofo loa ua matou le omai i le lotu. Ma taunuu mai i le po o le Aso Toonai. A o au e le mafai ona misi se lotu. Ioe. Ia, ae sau ae mateitei ua tutu le toeaina ma le loomatua. Ia vaai la i le faiga o au. Pau lava le mea na ou tulimataia o le tootoo o le toeaina. Ua ita le toeaina ma fai mai ia te au, se ua tete ta moa, tete ta pute i au faiga se. Ioe, ou te tau sao lava. Ia na ou tootuli lava lea ma ou faatoese atu i ai i le toeaina ma ou fai atu i ai, malie lou finagalo. Ia, ia tu mai loa ia le loomatua, fusi au ma faanofo i lalo ma toe faatoese mai ai ma ia ia Lute, ia lena, lena na maua ai le toe feiloaiga lea e oo mai i le aso lenei, lea ma te mafuta ma Teleise. Ia, na o le tasi lava le fuaiupu o lau pese faamolemole. Ia, o lelei faafetai. Ia, Teleise, ia, ua ou agasala i le o i le lagi atoa ma ou luma. Faamagalo mai au, o le a sou sese ma lou toalua ma le fanau, ia, na e silafia e le Atua. Ia, manuia. Ia, malo lava le onosai, Susuga Taitai ma lou auvaa, aemaise foi Susuga i Toeaina ma mamalu o le aufaigaluega. Ia, ua outou masani foi i ituaso faapenei e le fou. Ia, a ia lava pea le tatou onosai. Ia, ua manatu, ia, o le faaiuga foi lea o le o molimau, a o lea o le a usu le matou pese e aualofa ai i lo matou tinã ia Terese. O tala uma lava e le teitei o matou o i le feau ma le galuega. A na leai se faifeau faapenei ma se tinã faapenei e faafaileleina o matou ola talavou, ia, po o fea o le lalolagi o matou leiloloa ai. Ia, a o fua vaaia ia ma molimau ola lea, ia, o le la galuega pei ona valaauina ai e le Matai, ia, pei ona taumafai ai a matou molimau, ia i le tusa ma lo outou faafofoga. Lau Susuga Kerita ma le faletua, aemaise foi ia Kilifi ma lou faletua ma Siu ma lou faletua, ia, le avea Tagaloa ma paia o lo outou aiga, ia, faafetai tele lava lo outou manatu mai foi, ia, o matou galulue ai i le feau ma le galuega i tafa eseese o le soifua valaauina. E le toe fesiligia le mea o lo o i ai le tatou tinã. Fesili lava i le toeaina, o ai tagata ia e ofu mai o ofusina? O le tali, o i latou na ui atu i puapuaga e tele, ta o latou ofu i le toto o le tamai mamoe, ma ua faasinasinaina. Talitonu ma le atoatoa, o i ina ua i ai lo tatou tinã i le taimi nei, o le manuia faavavau, o le manumalo a'ia'i o i latou o e sa tautigā ona o le Atua ma ana feau. Ia, tautai ae oe le tinā, o le a usu atu le matou pese, ia, o viiviiga o le Malo e faavavau o lo ua e malaga nei i ai. Na le lua fuaiupu e usu e tatou. Ua taua mai le Malo, ua matagofie naua. Auauna malo e. tele lau malaga Telese, matou alolofa tele atu. Faafetai i lau susuga i le Taitai, faafetai i lenei mamalu, faafetai. Malo faafetai molimau fanau faaleagaga. Ia o lo o maua pea le avanoa mo nisi o le aufaigaluega, aemaise foi nisi o taulaga soifua o si o tatou aiga. Ia maea lea ona faasolosolo mai lea o tatou aiga galue, ia, alo foi ma fanau. Ia maua pea le avanoa i lenei taimi, ia faasolosolo mai aua se molimau. Talosaga atu, ia tau faapupuu tatou molimau, ina ia toatele tatou o lo o fia molimau, ia lelei le faapupuu, ia ina ia tuu foi le avanoa mo nisi o lo o fia molimau. Ae malo le onosai, ia tatala pea le avanoa. Muamua ona ou faafetai i le Taitai o le Sauniga mo le avanoa. Ou te faatalofa atu foi ma ofo alofa atu i le susuga i le Taitai faapea lou auvaa ona o le avanoa ua tuu mai mo au. Ae le i faia se molimau i le tina, e muamua ona ou faapenei atu. I ou uso ma ou tuafafine laiti, ona o le avanoa ua tuu mai mo au e tatalaina. O le mea moni lava, o le molimau, sa tatau ona muamua i susuga i faafeagaiga, o faletua, a o au ia e mulimuli. Ae ona o au o le tama faapelepele a le tina, faamalie atu i lau Afioga Papalii, ona ou te taunuu mai o tau oe o le pele a le tina, a lea ua taunuu mai le faapelepele a le tina. O se tala mo la matou mafutaga ma matua. O lenei mafutaga sa amata i le feagaiga, i le feiloaiga i totonu o le potu aoga. I totonu foi la o le potu aoga lea, na ou matauina ai uiga o le tina lea. O la matou... O le mea na ala ai ona oo atu i le Faasaleleaga i le aoga a le Matavave, ona ua tofia e laua e avatu le aoaoina o le gagana Peretania po o le English i aoga faaitumalo po o intermediate schools lea. O le matou first homework na o tufa mai tusi e faitau, tusa o le matou lesona muamua lea, fesili ma tali, e faatatau la i le tusi lea na aumai. O le mea moni, o i ina na ou iloa ai le vave o le o le ita o le tina. Toeitiiti lava uma le vasega, o tau sue se tali, se tali sao. Oso loa ma le tala le loomatua, toa ou vaai i ni tamaiti ua valea tele pei o outou. Fai la lau tala, o la ou te nofo lava ma ou tilotilo i le tusi lea na ou faitau ai i le po. E le, e le ea ou mata i luga i le tina, ona o au, e ese lau amio. Ou te le soona gaia. Ia, fesili mai loa le tina i le isi alii lea ma te sosoo, tu atu si tama o le mea lava e tasi. Faapea mai loa le tina, Oe lena, e te faapupuna faapena pei o oe se se i sumu, tilotilo mai ou mata i luga. O le a lau tali? Alu atu loa le tali e 100% le tali, e sao le tali. Fai mai loa le loomatua, tuu i luga. Tu atu loa i luga, fai mai lana tala, tilotilo uma outou mata, o le upu tusa foi lele o le upu lea ou te faaaogaina, o nai upu e lata mai. A o upu sa faaaoga e le loomatua, ia, ou te le taua na i. Mai le tala a le loomatua, pau lava lea o le tagata na faitauina le tusi e pei ona tuuina atu ia te outou. Faafefea ona outou iloa ni mea pe afai tou te le mulimuli ma fai faatonuga ia te outou? O ai na na ou iloa ai le agaga o le loomatua lea, a manao e tau se feau po o se finagalo o le loomatua i se isi, e ao lava ina malamalama le tagata lea e fai i ai le tala. Aua a le malamalama, e lua lava mea e fetaui. A le fetaui ma le upu faale-manuia, ia e fetaui ma le lima o le loomatua. Aua o le loomatua e faapena. Ou te le ma aua o au na faapena ona fai e le loomatua lea. O lana tama e sasa, e le foi ai le sasa. O la matou mafutaga ina ua foi mai i Upolu ia matua ma aumai au, na o au lava le tamafai a le matua na aumai mai Iva. O lou igoa, o lou igoa o taua o faanofo ai nei au, o lou igoa o Tafatoa Fua Samoa Saili Isaako. E oo mai lava la i le aso e le i suia faatasi e le ou matua lou igoa aua na omai ma fai au e fai au ma alatama. Tusa o le tausaga e 1964, 65, ina ua iu le aoga i Avele, malolo le aoga i Avele. Tausaga na sa ou nofo tumau, o le 64, le 65. Ia, ou sau loa lea, ou fai atu i ou matua, ou te fia alu se i vaai lou tina. Ia, fai mai e leai. O le tausaga foi lena na motusia ai le matou mafutaga, ona ua ou sola i Savaii, e le iloa e ou matua o lea ua ou Savaii. E po ane le aso, o la e fiu e sue, saili i uta i magiagi i le uso a lou tama, a o la ua ou nofonofo ane i Savaii. O le tausaga la lena na motusia ai le matou mafutaga ia te au, i lou mafaufau faaletagata, e vaivai lou tagata, ae fetuunai lou mafaufau, o le avanoa lea na faia e le Atua na sao ai ona ofi atu i laua i Malua. Aua o le matou mafutaga, mea lava nei e muamua i le mafaufau ma o la ma lo la manaoga e fia avea i laua ma taulaga ola i le Atua, e fia avea i laua ma faifeau. Ou te faafetai ai i le Atua, o le avanoa lea na mafai ai ona ofi ou matua i Malua. O le tausaga lea, ia, o lona uiga, aua o au lea aoga nofo tumau, sa ou nofo aoga i Avele. O lona uiga, e totogi e laua lou pili i Avele, ia, ae leai se mea e sauniuni ai laua mo le manaoga lea e o i Malua. Ona faapena lea ona fai, ua totogi e lou uncle ma lou uso. Ona oo lea i le tausaga e 1981, o toe faatasi matou ina ua tofia i laua e galulue le galuega i Wainuiomata i Ueligitone. O i ina na toe faaauau mai le matou mafutaga. Ae le mafai ona faagaloina e lou loto i ou matua nei, aua ou te alu ma aoaoga sa faia e lenei tinā ma le tamā ia Lutelu. Mea na ua aoao mai aua le fefe, finafinau i le mea sao. O uiga ia na aumai, na ou maua mai i ou matua. O mea ia lea ou te faia i le Ekalesia o lo o galue, o lo o ou tapuai ai i le Atua i Wellington. Ou te le fefe lava e oo lava i le faifeau. E oo lava i le faifeau. A ou iloa le mea sao, ou te finau. Finau la i luga o le sao e pei ona aoaoina ai au e le tinā lea ma le tamā ia Lutelu. O uiga ia na ou pueina mai ia i laua, le taimi na o matou faatasi ai. Ae e le mafai ona galo ia te au. Oo ina ou oo mai i Ausetalia nei, ia, e fesootai atu lava. Ou te faafetai i le Afioga ia Tagaloa, peiseai o lau fesootaiga lea e matou te fesootai ai, so o se mea i o matou matua. Aua e ui lava i le vaega matutua, ia o latou o lo o e asu le ipu o le vai o le ola. A o si teine lea sa tausia ia o matou matua, a o agai atu uso matutua, ia, mo le aoga i Malua. E faapea foi ia le tuafafine ia Paeneri ina ua faaiua le galuega, tofia i laua e galulue i Brisbane. Ae le mafai ona faateaina le alofa o lenei tinā ia te au. So o se taimi ou te vili mai ai, so o se taimi ou te sau ai, she welcomes me with open arms and a big kiss. So, e le mafai ona galo ia te au. O le mea taua, sa lilo ia te au, i ai le sootaga o le loomatua nei, i ai loo sootaga i le loomatua lenei. O le o le matou tamā, o lona tinā, o le teine e igoa ia Iemoima, le afafine o Malaysia, le afafine o Malaysia Tagaloa. O le susu atu ma le o le tinā i le maliu o lou tinā, o i ina faatoa ou iloa ai le sootaga lea, e latalata le sootaga lea a matou. Ae o lenei itula, e muamua ona ou te faafetai tele atu i ou uso ma ou tuafafine, ona o le avanoa. I acknowledge all your respect towards me. All I can say is God's blessings be with you all. And anything that I've done wrong, please forgive me. I'm only a hopeless case. When my dad died, that was my world. He died with all my heart. And that's why e kūmau mai ia te au le matou mafutaga ma le tinā nei ma ua avea e laua ma taʻitaʻiala ia te au i loʻu olaga o se tagata e vaivai ae ou te taumafai ona o le tinā ma le tamā lea faamalosiau mai ia te au. Ia, ai ua lava lea molimau faaauau mai e nisi, ia nisi vaega o molimau i le tinā ma le tinā, ae manuia tele le tapuaiga o lenei afiafi. Mum, ou te le faamanuia atu ia te oe i lau faigamalaga, because I know God is waiting with open arms. God's angels is waiting with open arms to welcome you to his kingdom. Le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale maia i le fiafia o lou Alii. God bless. Rest in peace, my lovely mother. Faafetai tele mo le avanoa. Ia, tulou, tulou, tulou lava i le paia ma le mamalu ua aofia i totonu o le fale tapuai. E faatulou, tulou, tulouna lava i le vateatea ua maua mai lenei faasalalauga. O lou igoa o Painieri Vaifale Reupena, o au o le pepe lona lua a le loomatua ma le toeaina. O le uiga foi lea o lou igoa, binary numbers, o le 1 ma le 2. O le matou tinā o lo o mafua ai lenei faamoemoe, o le afioga a le Alii e, Pitolua Terese Siu Vaifale. O le Alii e, o le sao lea o le aiga o le tinā i Saleilua i Falealili. O le Pitolua, o le igoa lea e sau mai Tafitoala, ma ou fiafia ua ou vaai o le auai mai nai ona aiga mai Tafitoala. O le Terese, o le igoa o lona tinā o le Saleilua, ma o lo o faapea foi ona molimauina ma auai mai ma galulue mo lenei lava faamoemoe. O ona matua, ua ou manatu e i ai se vaega ina ia silafia e lenei toatele se tala o le matou tinā ae le i salaese i nisi tulaga. O le atoaga o le matou molimau o le a saunoa i ai le uso i lona toe sauniga. A o le vaega muamua, 90 years is her life that we are celebrating. 90 years. So I think o lona aso soifua e tatau ona acknowledge o le aso 11 o Tesema 1934. Sa fanau i le nuu o Vailuutai, o le teine Vailuutai. O ona matua sa faifeau ai i le EFKS Vailuutai, le susuga i le faifeau ia Siufolomalo Toelupe ma lona tinā o le faletua lona lua lea o le toeaina o Terese Lealiiee Siutoelupe. Fanau le tinā ae maliu ai lona tinā. Ona vavae loa lea o ia e le tuafafine o le toeaina o Vi Olomanu ma tausi ai le tinā, lo matou tinā, for the first 10 years of her life. O Vi Olomanu ma le aiga sa Poleu, ne i te i ua sese au, o le o sa i Malie lava i Saua. 1944 ina ua toe faaipoipo lona tamā ia Fualilia, ia ona o a lea Fualilia mai Aleipata, Toomalatai, ia ona O ai loa laia e valaauina le toeaina i lona faletua lona tolu lea e galulue i le EFKS i Fagalii. Ona aoga ai lea o le tina 1955, o le 1956, ia o le taimi lea ua matua lana aoga ma ua oo i le TTC, o le a toe foi laitiiti lava i tua. O lona soifuaga faaleaoga, 10 tausaga e le i aoga lou tina, faatoa aoga at 10 years old ina ua toe foi lea i lona tama. Amata ai loa lana aoga i le Moataa Primary School, soo mai le Model School i Malifa, ona amata ai loa lea toe faafoi latou i Fagalii e o e fai se latou aoga. Na amata ai lea e lona tama, Siu founded the Fagalii Primary School, ma amata ai na aoga foi i ina lou tina. Ona oo loa lea i le Malifa Girls Accelerate School, ona o i latou ia na amata ai loa na faavae le Samoa College i le tausaga e 1953. Ia, o le tausaga lena o lona soifua aoaoina seia oo mai i le 1955 lea na ou taua, o i ina ua aoga i le Teachers Training College le tina i Malifa, ma nofo aoga ai loa. I want to acknowledge as well lona aiga na nofo ai, o le o Lavea ma Ita Levi, o na matua ia sa nofo aoga i Malifa ia ma aoga i le TTC. E ule lou matua na aooga faatasi ai ma lou tama, o i ina na masani mai ai. O le 1957 ua maua le galuega muamua e tofi mai e alu i Sataoa Primary School. Uma Sataoa Primary School sau i Afega Primary School. Uma lena ua tofia ia e o e alu i le Sagaga Junior High. O tala ia a lou matua fai mai o lena taimi sa i Saleimoa le aoga lea. Ia, i le 1959 e o le 61. Ia, 1962 loa, faaipoipo ai. Ae toe foi lava le tala i le masaniga ma lou tama, e 7 tausaga o faauo, ae le manao le toeaina i si ou tama. Ua feoai lava ma iloa uma lava e uo o la e aoga faiaoga, ae le taitai ma fai le toeaina. Ma o le isi lena mea e tala o stories a le matou tina. That's one of the strong stories o le usitai. Pe fai mai lava lou tama e leai e le talia lau uo, e usitai. So they were going around for 7 years. They were adults, they were teachers. But they don't get married. Pau lava le mea o le usitai. O le fai le faatonuga ma le usitai i le tama ma le faasologa o lona soifuaga. Ia tatou toe foi mai lea i le taimi lea ua o Sagaga lea na faaiu ai lana tautua single. Ua malia lea o le loto o lona tama ma faaipoipo ai loa i le 1962. Na uma le faapoipoga ia Ianuari, ae loa i le aoga lea i ʻIva e pei ona taua e le tuagane leo matua. Sa aoga ai loa, faiaoga ai loa i Mataevave. O i ina lea e pei ona molimau, na liliu mai ai ia saili e fai ma alatama. 1964 e o le 66 sa toe foi i Upolu i Apia, faiaoga i le Leififi Intermediate. 1967 e oo i le 1970 ua tuua le aoga faafaiaoga ae o i Malua. Ona o le manao lea o le toeaina na ala ai ona mafai ona nonofo. Na mafai ona nonofo faafaaipoipo ona o le polomisi o le a o i Malua. Ia lea la na iu na faataunuu i le 1967 ua manuia le aoga ma amata le aoga, manuia le suega o le fale, ia ma amata ai loa. 1971 o le 76 o le EFKS i Salelologa. 1976 o le 1980 o le faiaoga ua toe foi mai ma faiaoga i Leulumoega Fou College. E toatele foi ana sui aoga, tamaiti aoga o lo o maua mai i ina le mafutaga. 1980 e oo i le 85 o le EFKS i Wainui. A o i ai foi i le galuega, sa alu foi e taumafai lana aoga faafaiaoga. Na graduate mai lea i le Wellington Teachers Training College, ia ma faiaoga ai foi i Wainui. I think it was Arakura Primary School. Ia, o le 86 loa, ia lea ua oo mai nei. O le vaega e soo ai, ia o le a faaauau e le uso i le talaaga lena i le lona toe sauniga. Ae pau le mea o le e lua lava mea taua o ona uiga le faatauaina i lau tautalaga o lona usitai lea i lona tama. E fai mai, she adored her father. She devoted her life to her father. You know, 8 years o single ma alu e faiaoga. But she always tells the stories ia matou. E le faaaogaina ia sana totogi. She gets the pay envelope, goes to the toeaina every payday. Ia na aumai e le toeaina iā ia se tupe e alu ai e pasese ai i le aoga. So this is one of her ways of teaching with us, her children and her grandchildren, is teaching us by telling stories. She loves telling us all these stories, but it's a way to teach so that we can listen and relate to it. Ina ia mafai ona matou mulimuli ai. Ae ina ua faaipoipo loa ma o loa i na taumafai, tusa na faaipoipo loa o ese loa o i le aoga i Savaii. Ua tagi, this is her stories. Her first page she used, ua mai lona lima, she couldn't stop crying ona o le mafaufau i lona tama ma le la feagaiga sa i ai. She says her father is her teacher, her dad, her doctor, her everything. A o le mea lona lua ou te fia faataua, o lana feagaiga, o ia o le feagaiga e pele i ona tuagane. E ese le tāua, o, again, the story she tells. The brothers would go to the woods, to the ocean for her. She always tells these stories. O le faaaloalo, o le protective, o le alofa, aemaise o le tausi o le latou va. She always tells us these stories. So o mea ia e lua ou te faatauaina. O lona naunauga ia matou mulimulitai, ia matou taumafai. I think from the story she tells us, she was a perfect child. And she was a favorite child. A tilotilo ia ai, born, you lose your mother, ended up having so many mothers on the way, and all the blessings that come in her life. And she lived a blissful life. She lived a full, blissful life. E le i mautinoa e au ia atonu e faamanino e le uso pe fia aga tupuaga descendants. Pa mo au a ia e toaono lau whanau, 17 au grandchildren. O le o se vaega itiiti o le toatele o faamanuiaga a le tinā. Ia e pei o nai mea tāua ia ou te fia faatauaina, ma le tulaga tulaga ese. O au e nofo i Brisbane, ua 37 tausaga o ou galue ma galue ma le Kerita i le aulotu ae tasi, o le feagaiga ae tasi. E fai le tala o le tu a le tinā ua, ua liu le tamā, a o le tinā lava ia ma le folauga a le Ekalesia ma o ma tagata, e tu a le loomatua e faamafanafana, e faamafanafana mai ia i matou. Lea foi na oo mai le sii a le Ekalesia mai Brisbane ananafi. Lea foi na molimau ai le failauga e le galo le tinā ma lana tapuaiga a o feagai le Ekalesia ma gasegase a Malo. O le manuia o lana tapuaiga, o le manuia o lana tuualalo, lea ua ae manuia ai le faamoemoe pea sa i ai. So o se mea e fai i luga, po o le faaulufalega, po o le umusaga, po o le fiafia e faateleina le fiafia ona o ni mea taua ua tutupu, e le mafai ona galo e le tinā. E auai, ia pe tuli atu foi sona sui, ma fesoasoani atu. O le mea foi lea e le o galo ai le Ekalesia, ma e iloa uma lona uiga lea, e ese le mafanafana o lona alofa. O le uiga muamua le mafanafana o le alofa, e matau uma e le lomatua igoa o tagata, ae ese le taua, e seasea malaga atu tina i luga, ae a talanoa, e fesili mai lava, o a mai sia tina, o a mai sia toeaina, o a mai se teutupe, o a mai, e faapena le fesilisili, e faaauau ai lava lana tuliloaina. O le mafanafana o lona alofa, e le gata o le tatalo, ia a o le manatua pea ia i le fesilisili ai. Ia, o se molimau lea mo lenei ituaso, ae faafetai tele. Po o lata mai lau fanau, ia, omai lau fanau, lau fanau e omai i luga nei, se i fai atu se tatou pese. This is our way, our day to celebrate our nana and great nana's life. O le mafanafana foi lea tinā, o lau fanau e taumamao uma lava. O le isi vaega, o lea i inei uma ai i Sini. Na o au ma lau fanau e mamao le mea maute, ae le avea le mamao. It's no excuse ia ia. E vili, e fesili, e talanoa, e mafanafana lava lona alofa. Po o le a le taimi e omai ai matou ma matou fanau, ia e mafanafana lava lona alofa ia i matou. Ia ma le tala mulimuli, o le moli manao lea a le lomatua i le faamanatu o lona 90 tausaga, ae fesili ai loa i lau tama lea, tau mai, o le a le mea a outou le fai tagata malilie? Ia ona tau lea i ai, fai mai loa le lomatua, ou te manao e te tausia au pe a oo mai le oti. Ia, na amata ai loa lea ona tapena le tama, ia ua fiafia ai lava, ia ua faatino lona manao i le auaunaga faapitoa a le atalii e ui ina nofo i Brisbane, lea lava na fai fesootaiga ina ia mafai ona tausia e lana tama 100% mea uma o lona tausiga e faia lava ia e lana grandson. Ma o le tama lea na faalogogata sometimes i le high school. Ia o le mea lea na fai mai matua, aumai, aumai le tama i inei, aumai ai loa, ola faatasi ai loa lea o ia ma Junior. O tama ia e toalua a le fanau a le toeaina ma loomatua, na palu mai lava i le laiti. Ia lea foi la ua tele ai le mafatia o i laua, ia e tusa ai ma le motusia o le mafutaga e le gata o le tama ua muamua, ia aemaise foi o le tina lea ua agai atu. Ae viia le Alii, ua matou fiafia ua mapu o ia mai tiga ma faigata. Ae na matou faafetai, matou te le o faanoanoa i ni loimata ma le tagiauē, because we had the time. She was sick for 9 months. So we did all our stories, all our tears, all our farewell, all our blessings. Pau lea o le mea sa faatalitali, faatalitali i le pule a le Atua. And we were so privileged that we were all present when God called her home. That is a blessing to see their last moments. And she was surrounded by a room full of loved ones. Ia viia le Alii. Amen. O le pese lea, o le pese lea na matou aoga mai a, o le pese ana o le toeaina ma le lomatua. A o le mea e, o lea ou te alu lava ma ao foi i lau aoga Aso Sa. O le pese lea o le faaiulotu e usu ai le lotu tamaiti every year. O la la e tausia, a o le pese, o le pese ana ao mai tamā ma tinā o matou laiti mai ma aoga Aso Sa, ia o lea foi la e o lava ma faaauau, ia a lea la taumafai atu ai le fanau. Be not dismayed, whatever betide, God will take care of you. Beneath His wings of love abide, God will take care. Ia, lavina faafetai mo le avanoa. Ia, se i vae foe ia pese a EFKS Eastern Creek. Ia, se i vae foi foe o tapuaiga. A maea lea ona toe faaauau ai lea o tatou molimau. Malo le onosai. Faatulou le paia o le malu, tama o le Ekalesia, Samoa potopoto, aiga ma uo. Faamalulu atu o lea e tau feteenai le matou faasologa, ona sa tatau ona amata mai i le aiga o le faifeau, ia o lea e foliga e le o sauni i lenei taimi, ia o lea o le a matou faaaogaina le avanoa. Taumafai lava e faapuupuu, muamua atu ia molimau a tamaiti, ia ona faauma atu ai lea o se tala. Ma le faaaloalo. Ia, ou te faatalofa atu i lau susuga i le Taitai o le Sauniga ma lau auvaa, susuga i Toeaina ma Vasega o le Au Faafeagaiga aemaise aiga ma uo. O lou igoa o Terace. I'm named after my nana. Fai mai lau nana, i le taimi sa maliu ai lona tama, she was the only sibling e le i tagi. Fai mai fetagisi uma ona uso ma ona tuagane, ae le i tagi. O fesili atu ai, why didn't you cry? And she said, because I was content and I was at peace. Content because of the time and memories she had with her dad, and at peace knowing that he was in a better place. So bear with me, please, as I try to be strong like my Nana. While I share some memories in my mafutaga. Firstly, my nana was a strict grandmother. Growing up, o le sauā ia o lo'u nana. A le o spuni la'au, it was the palm of her hand. Po lana right hook. Masani o lavea ai. Ou te manatua lava le taimi mulimuli sa fasi ai a'u e le matua lea. I le taimi sa alu atu ai i Samoa e asiasi atu, a o galulue o matua i Malua. E i la le afiafi sa matou o ai, matou asiasi i le matua, ma saunuu atu. Ae sagisagi fiafia mai, introduce mai lana teine faigaluega fou. O au la ua ou mimita, fai loa ma le faiga interview. Fea mea e te sau mai ai, o ai lou igoa? Fai a Maori ma le teine faigaluega. Ae valaau mai le matua, Keleise, mai se vai e igoa e fualaau. Fai atu, ia, kare nana le la uma ma ma kala maskenge lea. Faifai a interview, koe valaau mai le matua, Keleise, ua le vai. Fai atu, ia, nana, kare mai la le koe kiki uma ma ma kala maskenge lea. Faifai a, valaau lona tolu mai loa, tu loa i luga, ma tou mumu. Uma loa ligi le vai lou matua, ou te liu mai e pa mai le malosi i lou alafau. Ko pau i lalo. A maka loa le one two a lou matua. One two, one two, one two. A ou fai atu lea ia oe le mea e fai. Fai loa, fai loa. Masalo nga lagoga mai i afega lou kagi i ngā afiafi. Okay, Nana, I'm sorry. Ia o le sauā lou nana, e ufiufi ai ma le alofa. E leai sana sasa po o sana ote that was done out of anger. It was always out of love. Ae le i koe fo'i mai la'u kenge i te tausaga, fai mai lana promise ia a'u. Fai mai, a e au i le Kolisi o Samoa, o ke totogia lau pasese e te sau ai i ke kafao. Fai atu ai, e ala pe au fia aoga i le aoga le Afakasi la Robert Louis. Ae fai mai, leai, o a'u sa ou aoga i le Kolisi. Taulaga e taumafai e ke alu foi i Kolisi. Ia sa faamanuiaina e le Atua lau taumafaiga i lena tausaga. Ia ma she kept her promise. Ua ou lele mai Australia na o a'u ma te tafafao ai. Ia, o lo'u nana, she was a God-fearing woman. Growing up, every time I was with her, e le misi le lotu. Ao ma le pō, pō ma le ao. O le tatalo a lo'u nana, ou te iloa ua ou manuia ai. O se aoaoga tele foi lea mo lo'u olaga talavou, auā lau savaliga ma le Alii. Thirdly, my nana was a bookworm. O le fiafia ia o le lomatua e faitau tusi. Tusi faa-Samoa, novels, bibliographies, aemaise le Tusi Paia. I believe o le mea lea sa malosi ai lona mafaufau at 91 years of age. Whenever she came to Samoa or Fiji, e alu atu ma na tusi ia swap makus. Her love for books is the reason why I also like to read. Ia nana, ia au ke pole o kusi uma lai o le fale. La ku ma o le faasolosolo ai lou faitau. My nana loved her family. She loved her family so much. O lona aiga i Malie, aiga i Saleilua. She loved and cared for them all. And they all loved her too. She taught me about the importance of family, especially in Samoa. E moni lava le tala, e tele aa o tagata, nai lo aa o le niu. Ma e tāua lou iloa o lou faasinomaga. At the end of the day, family is all you have. Ia o le mea tāua lea e tāua e le o se taulaga o le faalavelave mai lost track of thought. Tāua e le o si o aiga, po o le a lava le mamao, your family is a part of you. Lastly, my nana was always present. Po o le a lava le mamao le mea na matou nonofo ai, i Samoa po o Fiti, we always felt her presence. Every birthday, every graduation, every milestone, a le send aku se kupe po se card a lou matua e vili atu lava. Ou te manatua lava le alu atu o lou nana i lau faauuga i Fiti, na o atu ai malua ma Nigel. Showing up and being present really did mean the world to me, and I will never forget it. When we found out my nana had 3 to 9 months left to live, sa fai le matou living memorial, matou grandchildren here in Sydney. It's unheard of, but it was the best decision we've ever made, and it was such a blessing. Each of us and the great grandkids sa fai matou molimau, sa matou fesagisi, sa matou, we laughed, and she was so happy. She was happy that she got to listen to our molimaus and happy that we got to celebrate her life one last time with her. Ae o le a faaiu atu lou molimau i lau poem, my last poem I wrote for my nana, and probably the last poem she heard of before she passed away. My poem was inspired by E. E. Cummings' poem, I Carry Your Heart With Me, I Carry It In. Le alii ee pitolua Teresa Vaifale. I carry your heart with me. I carry it in my heart. I am never without it, lau pele, even if we're apart. I carry your lesona with me. I carry it in my mind. I will reach for it when I'm lost. Words of wisdom I will find. I carry your winga with me. I carry it with my stride. Fierce, amiotonu, and loyal, no matter the tide. I carry your memories with me. I carry it in my soul. They are etched to my being, making me whole. My dear, o lou fatu, I carry your fatu with me. I carry it in my heart. Ia manuia lau malaga nana. I love you, always and forever. Fa'afetai. Ia talofa, o lou igoa o Leavea, ae a valaau au e lou nana, fai mai, Malo Leavea mau ai. E tele o uiga faagalugatā iā nana. A o le uiga e tumau iā au, e maua lou nana i le gold medal, o le fiafia i le talanoa ma le talanoa umi. E mo'i ʻini loa faapea mata lou nana. O iloa loa e 10 itula le nofonofo ai ma le matua. E masani ona ou alu i le aso Tofi ma se Falaile e ave le matou fafaga ma ou nofo ai ma lou nana. A fai la le ma lunch, e muamua talanoa lou nana. Alu alu talanoa vaai atu laga o ia mai a laga meaai. Ou fai atu, Nana, ai lo break, break lau kalagoa ae se i fai sau mea tausami. Ae uu faapea le sipugi a lou nana. O lou igoigo ia pe a fa pe a faalavelave mai se isi e fai le kala aku le gafa o le aiga. Ia, ou nofonofo loa laia ma ou faalogologo i le gafa o le makou aiga ou te le iloa po o ai. E masani foi na sau ia nana i le matou fale. Ae matou matauina le mea lea lau nana e gofo loa i luga laulau ai, a maka foi ori a le keine. Fai aku loa lou kama, Tina, lea la fai te tula, tulafono fou, e te toe sau loa luga laulau, ka loa le kakou sa, aua ne i koe kalagoa se isi, se i kele sau mea kausami. Ai loa laia o nana, ae test aku loa laia lou kama. E a tina, Ua mao lou malosi, ae whariu mai faapea nana. Siu, ia e whai mai nei o ua kale sa. O lea ua kale sa nga e koe kalagoa mai ia au. Sango koe kalagoa mai ia au. Ia nana, ua e alu. A ua leai se isi e tala mai le tatou gafa. Ma fai mai news, o le fast ma le tautai ae. Ia o le a faaiu atu lou molimau i le pese e masani na fai mai e lou nana, ou te pese atu ai ae moe. Leaga e fai mai lo'u nana, e pele lava i siana grandchildren ia, a o a'u, fai mai e pei a lo'u leo Celine Dion. Ia nana, o lea laa ua sau faapitoa Celine Dion e usu atu lana pese iā oe. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Was blind, but now I see. Manuia lou malaga nana, love you from Celine Dion. Ina ua maliu le matou tama, pei na ou vaai ai le ia le tina pe ua i ai se suiga ua iloa. Pei sa soifua toalua ma lou tama, lo matou tama, pei sa taulamua lava le tama, ae pito i tua lo matou tina. Ae ina ua maliu la lo matou tama, o i ina na ou vaai ai au ia ua amata ona ou iloa le character moi lava o le matou tina. E faale'iloa tele mea ia i le taimi a o soifua lo matou tama, auā pei sa tele ina paoina ia i le la mafutaga ona e i ai le ulu o le aiga. Ae ua alu ai alu ai ua nofo loa le loomatua ma toe aveese ala grandchildren ia e i ai, ona ua manatu le tina na te le mafai ona ia tauave. Ia amata loa ona vaaia le naunautai o le loomatua to stand on her own two feet. Ma talanoa i le isi aso fai mai ua agai ina ona le mafaia le emptiness ua ia iloa ina ua alu ese lo matou tama. Na ou vaai lea i ai i lona loto ua pei ua toe foi i lona aiga ma le mea na sau ai. O le pine o le tala, e le i leva tele ona maliu lo matou tama, ae manao lo matou tina e toe foi i Samoa e nofo ai. Iloa lelei lava e matou, o matou lea e i inei, e leai se isi o i Samoa, ae pei na naunau lava le tina e toe foi lava i le mea na sau ai. Tasi lea uiga na ou maitaua i lo matou tina, she is very independent. O se tagata e toe foi i tua e toe autalu ia lona ola na fofoa mai totonu o aiga ma le mafanafana sa maua ai. Ia ua alu alu o matou vaai atu lava ua pei ua mamao tele atu, ia lea na toe fai ai le fuafuaga ma ua toe foi mai ai i nei. Na ou matauina le foi mai o le loomatua ua nofo foi, a ua maua le mea lena ua fai lava lona self contained unit, ua fai lava lona bathroom ia i totonu o lona potu. Ia, matou vaaia ai la le mea lea pei ua tausi lava e ia ia. Aua ma le faaaloalo, e oo nei lava ina maliu le loomatua, ia, e faapena lava ona agai lava ia e faamalu, e alu lava ia, e fai lava ana ia, na o ia, ana ia lava mea. A oo foi ina tofa le po, e tofa na o ia i lona moega, ae tapuni mai lona faitotoa. E pei o le mea lea na ou iloa foi lele e au ia i lau molimau i lo matou tina, pe i ai lona naunautaiga e ui ina matua, ae pe ua i ai lava lona naunautaiga foi lea to be independent, to do things her own way, ia aua tele foi ne i tigaina se tasi ia ia te ia. O le uiga lea o le tala na mafai ona iloa Ia, talu ai nei about 2 weeks ago, ua le mafai lava la i le ola na o ia, lea na mafua ai loa ona i ai le kea mulimuli lea mo ia. O se tagata e alu le loomatua e malamalama lona mafaufau. E le i lost lona mafaufau. Even up to the last 7 hours, mo ia ua le mafai ona gagana mai, ae sili atu a i ai e luelue mai lona ao ma lulu mai. E tō ala na manava, la e manino lelei lona mafaufau. So, o se tagata e ese le manaia o lona mafaufau. Ua na alu ai alu ai matou vaai atu ua matua, ua maua la le mea na e lelei lana memory pei ona faamatala e le whanau. Ia a tala mai nei e le matua le gafa, ia e alu lava, alu lava, alu lava, alu lava. A ua ou notice ina foi la e au ia, e i ai la taimi foi lea ua alu alu le talaga a le matua o le gafa, ona tau moini lea, o tau mafaufau se igoa o la e misi. O le fautuaga la sa fai ai i le tinā aemaise foi o le matou usoga, ua fai atu au ia, vaai, a oo loa ina stuck faapena le talanoa a le lomatua i mea ia, ia ona wake her up and bring her back to reality, ina ia aua ne i strain atili lona mafaufau i se mea o lo o tau poloka ai. I think o le faiga lena, aua mo aua ia a ma talanoa ae tala se gafa ae oo se vaega e moiini ma tau mafaufau, na ou tago loa le eueu lona lima. Ae a la lenei aso, ia mimilo ese mai le talanoaga ina ia mafai ona toe foi mai lona mafaufau. I guess o le auala lena na mafai ai ona umi pei ona ou taumafai atu, e uma lava lona soifua o manino lava ia lona mafaufau. Ia, na asiasi atu le loomatua ia matou i Fiti i le isi tausaga. Na ou sau lea faatietie mai lau taavale i le isi itu o Fiti. Ia, na matou omai lea i le eleele e tau o Lami. Fai atu, ia o le nuu lenei e tau o Lami. Ae fai mai le loomatua ia te au, oi, ua sui le igoa o le, e i ai la le faletalimalo sa i ai e tau o le Trade Winds. O le Trade Winds la ina i Lami. Fai mai le loomatua, ua sui, ua la ua le o toe Trade Winds, o la ua Novotel. Ae oo mai ina ma le matua, oh, sorry, ua sui le igoa o le faletalimalo lea o le Trade Winds sa i ai. A o tala atu i o sa i le mea e tau o Suva Vou sa matou nonofo ai. Ia o au la lea ua ou te fai atu i le matua, o lona uiga na e oo mai muamua i Fiti, ae tala le matua, o ia na alu atu i le au netball a Samoa. Na o atu i mea ia o vaa kalasini foi, ia e faamatala mai lava la. Ia o le uiga la o lau tala, maybe sa faamatala e le matua muamua, ae ou te le i talitonu i ai. Ae ina ua oo atu ma fai mai le loomatua ia te au i nofoaga ia, na ou iloa ai loa, e sao lava la le loomatua, o lea na oo atu muamua, ia ona o le lena. E lua lava mea na ou le fiafia ai i le loomatua, ia e le se matua le fiafia tele foi, a o le fiafia muamua o le loomatua, e nofo lava le loomatua ma faamatala i tagata o au o le street kid. Ia, e le foi la ou te i mai o lau whanau, le isi aso o la ai te fai mai, Dad, e moi o lou igoa o King Popo. Fai atu, fea tou te omai ma na tala? Mea a faamatala mai e nana ia matou. E faapena uiga o le lomatua, alu faamatala i lau whanau, aua tou te amanaia na mea, mea na o aso ia. Ia e le o se le fiafia, e le o se le fiafia tele. Ia o lena, ma le mea lona lua na te faanoanoa ai lou tinā ou te le i gagana ai ai lea ua alu ai leai sau tala. Ia e sao lou afafine lea na faamatala. Na ou alu atu e piki mai malie le isi aso, ia ua toto le muaulu. Ia ua lavea le tootoo o le loomatua. Ia lea la na pei ona i faamatala. Ia na ou lagona lava lota faanoanoa i ai foi lele ona o le manua o le afafine. Ia ou te le i fai lava i ai, e tuu pea o le tama a le loomatua. Ia lea la ua alu, ia tinā, ia nai mea na e lua sa ou tau faanoanoa ai ia oe. Ia ae faamagalo mai. O le agaga o le faafetai, faafetai tele lava i le paia ma le mamalu o tama fanau, fanau faaleagaga a le loomatua ma le toeaina. Faafetai tele lava i lo outou susu mai, outou susuga i faaeaea ma faamaualuga o le tatou Ekalesia. Faafetai lava, ua ou fiafia ua outou omai e fai le molimau i le aso o le loomatua. O lau tala mulimuli ae matou te le i o i lalo, sa i ai lau pese, ia a ua ou musu e fai atu le pese ne i te i ua umi naua. Ae a outou o i le YouTube i le aso fanau o le 90 a le loomatua, la e usu ai le pese a le loomatua o ta le ukulele. O le pese lena na uma mai mea na, ua maua e fai masani ona fai ma au fai pese ma si o tina, a alu alu lava usu ma pese o ta le ukulele. E fai lava la ma ou fai atu, fai mai lona matua, vaai, o oe o le pati au au malia, ia na usuusu lava lea o ma pese. Ia alu alu ma pese au fai atu i vaai, e faalogo mai malia ia Alapati. Ae te ua fai le aso whanau, a silasila i le video na, o la ua ou fai atu ua faauma loa le pese, a la e pese lava Malia. O le mea la le Malia, uma atu le maso aso whanau, ou fai atu ia tina, na ou fai atu foi ia oe e te faalogo mai le ukulele, fai mai lou tina, a o mea faapea pule au ia ia au. Ia anyway, faafetai tele lava, o le agaga molimoli o le agaga o le faafetai i le paia o le aufaigaluega, ia fanau faaleagaga a le Ekalesia, ia aemaise uo ma aumea mamae ma aiga. Faafetai tele lava i lo outou agalelei ma lo outou maau. Lau Susuga Simeona, ia, e le galo ai ia te au. Masani lava ona ou vaai mai, te susu atu lava ma se ulo, se meaai. Faafetai. Sa taumafai lava le loomatua ma matou taumafai atu i lau susuga, malie ia, taatia ia. Ae faafetai, na oo atu lava lou agalelei faifaipea. Faapena foi le mamalu o le aufaigaluega, susuga i toeaiina ma faafeagaiga, so o se tasi sa agalelei i le loomatua, ia faafetai tele lava mo mea uma na outou fai. O le matou tatalo, ia saga faamanuia le Atua ia te outou. Ona faata'i ai lea o so matou leo, ia faamalulu atu lava, ia afai e i ai se sala a le loomatua nei. E i ai le mea malie na tupu i inei i le matou falesa lenei, na ou lauga ai i le isi aso, pulaa lea. Na uma loa lea ou sau ou nofo i lalo i i, ia susu mai le susuga i le Failautusi, fai le tala faafetai. Ia ua alu alu la faalupega o le tofi, ia ua sau ia Tuala ma Sala ma le Falevalu ma le Falesefulu, ia mei loa le faamatalaga a le tofi, ae ua le taua malie. Ia lea la na tu ane ai i luma le loomatua, vaai, e le puta tasi le tama lena. O le uiga o lau tala, ia afai e i ai se isi e faamanualia, ia ona o se tala a le tina, ia pau lava o lona naunau. Ia ae ia manuia tele lenei aofia, faafetai mo le matou avanoa. Ia ua uma le taimi o fanau ma fanau o fanau o fanau. Ia ua oo mai le taimi o teine o le aiga. Ia, malie Sherry ma Vaai, lea la muamua aua o au lava le pele a le loomatua. Ia e le tele sau molimau. Ou te tulai ma lou agaga ou te faafetai ai i le loomatua lea i le taimi foi o matou mafutaga. Tele foi se aoaoga ma se faleaoga foi i lou tagata ma le ma galuega. Ou te faafetai atu ai ia te oe tina, ona o au fautuaga, timaiga foi a o matou agai ai i galuega, e sao e le faigofie, e tumu i faafitauli. Ia, a o lau tuualalo ma au fautuaga ma lau tatalo, ia e manuia ai faiva o lau fanau. Ia, o le a foi se tautua o se kuka le manogi foi a lenei tina, ia faamalulu atu, aua o le matou aiga, ia e faasolo lava ia aso i nai o matou aiga aua le tausiga o si o matou tina. Sa alu alu e faasolo e alu atu i o matou fale, tailua po matou te tausi ai, ia ae te i loa ua amata ona gasegase, ia ua matou agai mai lava i le fale aemaise me tausami a le tina. Ia faafetai tina mo mea uma, manuia lau malaga. Ia, muamua lava ona ou ofo alofa ma faatalofa atu i le paia ma mamalu o le tatou sauniga, susu le Susuga i le Taitai ma le tou auvaa, aemaise le paia ma mamalu potopoto i totonu o le tatou malumalu nei. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama. Ia, o lea o le a faasolo atu ia fanau nei aiga. Ia, o lea o le a muamua mai ia Cesarius. Ia, ma faasolo atu ai le matou faasologa. When I was a baby, Great Nana always protects me like a guardian. Every day when I visit, she still protects me like I love her. I always love to sing with her. Little Peter Rabbit has a fly upon his nose. Little Peter Rabbit has a fly upon his nose. Little Peter Rabbit has a fly upon his nose. And he flipped it and flopped it and flew away. This your light of mine, I'm gonna let it shine. This your light of mine, I'm gonna let it shine. This your light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine all the time. Yeah, yeah. Si la ma la ma la ma ti ti. Se fa su su la te bea. Si la la ma la ma la ma ti ti. O se fa su su la te bea. Si la la ma la ma la ma ti ti. Se fa su su la te bea. Su la te bea. Su la te bea. So su mea. Yeah, yeah. I love you, great Nana. Ia faamalulu atu lou fanau nei, a le faa-Samoa pe faa-Papalagi, ua oso atu faa-Saina. Ia, faasolo mai. You want to say something? Yeah. One. Say love you. I love you. Yeah. You say something? Yeah? No? Yeah? Yeah, copy, copy. Yeah. Nothing. Yeah. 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 Ia, faafetai lava mo lou avanoa. O lou igoa o Nigel, ia, ʻaʻole e loga lua a le susuga ia Kilifi ma Sherry. Ia, toatolu lau fanau, ia, i le alii lea o Leviticus, Oakley, ia, ma le kai lea o Ariel. Ia, e le umi sau molimau, yeah, Nana, she was a very strong woman. One memory of Nana was whenever we slept over Nana's house, we wouldn't need an alarm. You'd hear the song, and you know if you're half asleep, you get into Nana's room, even if you're still falling asleep. But I also makua. That's one memory of Nana that I always cherish with me. Another one is e sao a molimau loa te atu nei. O Nana e, she always likes to try to teach us faa-Samoa. I ola lava i le taumafai atu ai ia matou fanau, ia, taumafai atu pea. So yeah, manatua e aso la e matou laiti. Taimi uma e fosia ai matou e matou e fale matua, ia, ko ai matou i la pe ko le aso, ia, ka ako a matou ko e piki, ia, ai behind all that, le ai le le soga, ia, o ai matou e whanau le gagana Samoa. Yeah, Nana, thank you very much. We'll always appreciate everything you've done for us, and we love you and we miss you. Love you, great Nana, and we all miss you. Sing a song? I love you, great Nana. I hope you're still sleeping in your great bed. Ia, faauma loa. My brother also forgot, but my great nana taught him something. So, Oakley, do you want to come? This is the church. Okay. It used to be. I love you, Great Nana. And he said, "This is the church, this is the ceiling, and this is the people." You did say that. Ia. Faafetai lava. Daddy, Daddy, I wait. I want to say just one more teeth, one more, then last. No, no, no. First of all, my name is Malua Faifale. I want to give to God and to Jesus who died for our sins. And Nana, she's a wonderful woman. She's blessed to have a church, a family, and us grandkids. And every time me and my dad go to my grandma's house, and I just was talk to her about family and church. Na sia Tulupe Faifale and Levi Tulupe. I'm the youngest in my family, and my grandma wishes the grandkids go to Malua College in Samoa. And I think I'm the youngest one. I'm going to Malua College next year. Okay. Hey, Nana, thanks for everything for you done for me and my family. Yeah, God bless. I see you in heaven. O lo'u igoa o Tufaina, o a'u o le eldest granddaughter a Teresa Vaifale. O lo'u full name on my birth certificate o Terina Tufaina Teresa Vaifale. O le TER from Teresa and the INA from Tufaina. Mauailoa Terina. Now both my grandmothers have passed, and I'm grateful that I get to carry both their names every day and their memories live on every time I hear someone call my name. Ae le i alu nana i ona toe aso, fai mai lona tala iā a'u, Tufaina, ia e loto tele, ona iloa le logomatua o a'u pito sili ona tagi vale i grandchildren. So I'm sorry Nana pe afai ou te tagi. Nana lived an extraordinary life. Her words were magic. Once she spoke, you listen. She was a very proud Tamaita'i Samoa from Malie. She always spoke about her family, always. O Nana e straightforward lana talanoa. A i ai se mea ou te vaivai ai, e fai mai sa'o lava nana ia ia te a'u. Fai mai Nana, o le Samoa e a'o i le salulima. O a'u e maʻigi kele la'u sasa, e ala aga maʻigi, ona e maga'o ia lelei. She was my mentor. Po o a ni mea ou te ou te le o mautinoa ma ou te fia malamalama ai, e maua mai lava i la'u nana le tali po o le faafitauli o lo o moomia ai se fesoasoani. Ai fesoasoani. A o laitiiti, ou te manatua Pe a faamatala e nana se tala o, se, o, o, o le Tusi Paia po o se mataupu faigata, e faigofie ona talatala e nana i vaega e faamanino atili ai se tala ina ia ou malamalama ai. She made learning feel easy and fun. Tasi o metotia e, fa, e, e faaaoga e nana, e faaaoga paso, ata, e fatu pese, flash cards, e faamatala ai se mataupu faigata ina ia faafaigofie ai ona malamalama ai. O i sa amata ai lo'u passion e teach. Ma sa fiafia foi nana ina ua pursue e a'u lana career o le faafaiaoga. She taught me so much. Tele o lona fesoasoani i lo'u olaga tuputupu a'e, aemaise lo'u olaga aoaoina. Nana could turn anything into a learning moment. She was so resourceful. Whatever she came across, if she found she found a use for it. She saw potential in every little thing. If she found an empty bottle, she'd save it because she knew she could turn it into a teaching tool. She was so creative and always used her imagination to make something useful. O te manatua taimi o laitiiti po o le primary school, faatoa mai le matou aiga mai Samoa about 1998. Ia taimi lea o te le iloa ganu. O te manatua le tele o le galuega a nana sa fai iā a'u, e a'o lelei le grammar ma le pronunciation o, o upu Igilisi, ina ia sili atu la'u Igilisi i palagi o le matou vasega. Tele ia o mea tāua na ou maua mai la'u nana. But I want to touch on one thing that has molded me into the person that I am today. Fai mai nana, pe a e lē malamalama, fesili. A e fia iloa se mea, fesili. Aua le nofo a'i. Speak up. Don't fear questioning people or problems. Through this, she planted a tiny seed that grew into courage and empowered me today to stand up for myself in any setting and question anything that I wanted to understand. O nana e le fiafia se tagata e faaaogasese le taimi. She valued time and how you use that time. O te manatua i taimi o matou faamuli ma nana o, um, o mātua i le fono i Malua. E sau loa nana i le matou fale, matou te faamuli, e schedule lelei e nana ia le matou timetable e mea e fai lea aso ma lea aso. E sa la le matou matamata TV. E fai mai nana, seiloga ua uma uma matou meaaoga faatoa mata, faatoa faataga na matamata TV. E i ai la tasi aso ua ua ou sau mai le aoga, ua leai ni o'u meaaoga ou faapea, oh, o lo'u show lea o le a sau nanei i le 7. Sau loa i le fale ou fai atu, oh, nana, ia, leai ni o'u meaaoga i nei aso. Mai, oi, e a, e le aumai sou homework? Fai atu, leai. Fai mai, oh, ia, ou fai atu la, ia, e a, e, e, mata, e i ai so'u avanoa e matamata ai ia lo'u show nanei? Fai mai, ia, e maua lou avanoa, ia, pe a uma ona e alu faitau tusi. Fai atu, oh, le a le tusi? Alu faitau Tusi Paia. Fiu le mea faitau Tusi Paia e tā ifo lava taimi e le i matamata TV. E masani la ona fai matou fellowship ma grandchildren ma nana i lona fale i masina uma. Ae pei ona taua e Terese, ina ua 39 masina le estimation o le olaga a nana, na fai le matou living memorial. Ia, o le mafutaga lea sa matou momoli ai matou alofaaga a o faalogo mai nana. So we all had a chance to stand in front of Nana and truly wholeheartedly thank her. So she heard us. She was so happy to hear how much we appreciated her, how much we loved her, and how grateful we were to call her our Nana. So to conclude, I just want to say she was a teacher by trade, but a grandma at heart. She carried the best parts of both roles, patience, guidance, and the gentle correction above all the love. She adored her grandkids, and she had this incredible gift of remembering every single one of us. Our birthdays, nothing ever slipped her mind. She loved us deeply, remembered faithfully, and gave wholeheartedly. Ia manuia tele lau malaga nana. Faatalofa atu i le mamalu o le aofia ua potopoto mai lenei afiafi. Molimau le le aso fiafia o le lomatua lea. Ua leva ona tapena lau molimau. Ae ua toe sola lau molimau. Pau o le mea ua ou te fia taua i le taimi lenei, o se tagata ma se tinā sa aoaoina au ina ua omai e galulue i le talalelei. E tuusao lava fautuaga. E faamalosiau foi i le mea na te iloa ma matauina o lo o i ai sou vaivaiga. I totonu o le matou galuega i Ruti Hill nei, o lou loto tele ia i le lomatua lea. E tautala loa le lomatua lea ua ou mafanafana. O ona manatu foi e saunoa ai, e ese le igoa i le gagana. O le matou mafutaga i totonu o le matou aiga, ou te le iloa lava pe i ai se mea ua i ai se ma feeseeseaiga ma le tinā. Pei ona saunoa atu le uso ia Tauai, ia o matou o teine o le aiga. E ulumatua la au. Lona lua Tauai, ae laitiiti Vaai. O le vaega lea, e la te le iloa, taimi uma e vaai atu i ai le lomatua ua savavali mai, faamusumusu mai le lomatua ia te au. Sherry, o oe lava o le best. Ou fai atu, ai se a mea e te fai mai ai tinā o au o le best? Fai mai le tala a le lomatua, o le manogi o au kuka e aumai. Ia tinā, ia ua ou le toe kuka nei iā oe, a o lea o le a ou kuka i lau tama. Ia manuia lau malaga, e le galo le lomatua lea. O le sifi o fia pueata. O se tagata e fiafia e teuteu. O ona laei e ese le aulelei. Lea ou te soo foi ai. Oo i le isi aso vaai mai ua fai ou tautaliga aua e fai mai o faletua o faifeau sa na fai tautaliga ae fai mai le lomatua, matou nai aso ia. Faletua o faifeau tau i vaitau nei, tatau ona teuteu. Mea na e tilotilo ai faifeau i teneti o le aoga Aso Sa. O le lē teuteu o outou faletua. Ia, talosia o faafofoga mai faletua o toeaiina. Tatau ona upgrade tatou. O le lomatua lea, a fai nei matou puega ata, o le sifi o fia aulelei aua e aulelei. E i ai lona mata e moʻiʻini lava pe a oo ina pue matou ata. O le pue ata ua tu mai, ae fai mai le lomatua, faatali se i faapupula lou mata lea. Seiloga lava la e pupula lelei le mata lea o le lomatua, faatoa fai le matou puega ata. Manuia tele lenei afiafi. Soifua. Ia, malo lava le onosai. Toeitiiti lava maea. Le o toe mamao lava lope ma loa au, ia tatou agai loa i tua. Ia, o lea o le a fai sina molimau puupuu lava i le tinā lea, tinā malolo o lo o taoto mai. Ia, o lea e fai mai nai ou uso faletua ia o laua o pele a le loomatua. Ae manatua foi le loomatua e alu lalo le isi ona mata pe a e pupula lelei lava le loomatua pe a matou talanoa i le fale. Ae vaai mai loa le loomatua ua o atu Sherry ma taua, amata loa le toe. Ia, o le loomatua o se tinā o le talalelei, o le tinā o le Tusi Paia. Ua popoto ma atamamai lau fanau, le loomatua lea. Mai lava i le laiti mai, latou loa mea o le aoga sa suega, le umi lava na oo i le fale ae tu le loomatua ma le tali Tusi Paia ma le Tusi Fesili. Fea tamaiti? Muamua lava valaau le maaitai la e pito i o. Fai loa le aoga. 2 i le 3 itula o fai le aoga a le loomatua, ae ua ou fiafia ua maua ai le taimi ta te break atu ai i fafo. Aua o le taimi atoa lena e hold uma ita i le loomatua. Sau le gafa o Malie, sau le gafa o le auvaa. A o le tele o tagata o lo o talanoa mai ai si loomatua, ou te le iloa. Ou te le iloa le tele o tagata o le aiga. Ai lava ona o le fanau a Toelupe ma nai isi sa le iloa e masani ona matou o i ai. Ia aua e le i leva tele na ou i ai i le aiga ae ae o lea, o le a fai atu le molimau a le fanau e faauma ai le matou molimau, ona o le a umi le taimi ua fia tausasami lava nai toeaiina. Ia, amata mai loa. God is good. All the time. Put God first. Faamuamua le Atua. O upu ia fiafia le lomatua e fai mai ai matou le fanau. Ia te faafetai le susuga taitai mo le avanoa. E puupuu se molimau. Molimau mo le faafetai i le lomatua. I le 2007, sa aumai ai au e ou matua i inei i Ausetalia. Sa o taimi muamua foi lea sa meta ai ma le lomatua, 11 tausaga. E whā ia subject lea a fesoasoani mai ai le matua ia au. Te vaivai, Tusi Paia, tatalo, lotu ma le Igilisi. Subject ia e whā, lea ua ou atamai ai, ua alu matua. O se tinā e fiafia vaai lana whanau, savali o le upu o le Tusi Paia. Nana faafetai tele mo mea uma ua faia mai ia mo au le vaivai. O au sa sau mai Samoa sa le iloa faitau Tusi Paia. O le lomatua lea na o ao mai au faitauga o le Tusi Paia, tatalo, Igilisi, o lou teacher lea. O se faiaoga e fiafia e aoao lana fanau. Nana, faafetai tele, faafetai tele mo mea uma. Ia faapuupuu atu lava se molimau ua vela foi le fala. Ae se i fai atu se tala a lou fanau great grandkids ia a Nana, o Noa ma Isaia. Thank you, Nana, for everything that you have done for me. Thank you for teaching me how to speak Samoan and Manuia na malaga. I love you, Nana. Love you, Nana. Manuia le malaga. Manuia Nana. Faatalofa atu i lau susuga Taitai Sauniga, faapea lau auvaa, aemaise le paia ma le mamalu o le tapuaiga i lenei afiafi. O lou igoa o Binary Pitolua Vaifale, o au o le ui'i o grandchildren o Nana. For our non-speaking Samoans, my name is Binary Pitolua Vaifale, and I am the youngest grandchild of my Nana. O au lava o le pele a Nana. O lo'u nana o se tagata o le Tusi Paia. O lo'u faiaoga lea mai lo'u laitiiti seia oo mai i le taimi nei. A fai nei la suega le aoga faifeau, e tuua lau aoga palagi, laalaa mai loa ma lana tala Tusi Paia, amata loa ona faamatala le mataupu e fai ai le suega. O se tinā e ese ma le naunau ia aua ne i faaletonu i matou o lana fanau. O afiafi uma lava, ou te te'i i le tu mai i le matou fale ma fai mai ou te alu atu e ki lana TV i ana polokalame Samoa, aemaise lava le pati a le FAST, Laauli ma le Vaega. O se taimi faigata lea i lou olaga nei, ona e le i leva ona maliu atu si o'u tamā, a o lea foi ua e sola atu nana. Faamagalo mai au pe afai sa ou faalogatā ia te oe, ae sau ia inā alu. Ia manuia tele lau malaga nana, alofa tele atu e si a'u tamā. Faafetai mo le avanoa. O lea o le a faauma le matou pese. Ia faatasi pea Iesu ma oe. Tausi Ia faatonu pea ou ala. Ia faatasi pea Iesu ma oe e tumau, e tumau, e tumau, e faamoemoe, faamoemoe ia Iesu, ia Iesu. Faafetai mo le avanoa. Ia, ou te manatu o le a ou le toe asia le ogasami lea i le paia ma mamalu potopoto o le tatou sauniga i lenei afiafi. O le a fagatonu le malama ma vilitonu le ifi a Maina. O lou igoa Wycliffe Raymond Vaifale, o Iki Komi Junior, ia ma ua faamanuia foi faasuafaina au ia Sagote ia, i le matuaiga i Kapusilia le Auvaa. Sa ou nofo ma ou ma ou faalogologo faasolosolo atu uma lava vaega ia fai mai o latou le pele, a lea la ua faasao atu, o au le pele o le lomiti lea. Ananei la sa fai le matou sauniga, sa fai foi le molimau a le susuga i le faifeau penisione ia Harry. Fai mai Harry, e le o vevela le fala, ua aasa le fala. O le mea la lea, faamalulu atu le tatou tapuaiga, nai 2 minute se i faauma atu ai se molimau a le fanau, ona faasolo lea o le tatou polokalame. Faalogologo nei la ma i le aulotu aemaise foi lenei afiafi. Ia ua faatupu lagona foi ona ua mafaufau lea e mafai ona ou faapea, o le olaga o lenei lomatua, o se olaga e faavae i lona faatuatua i le Atua. Le olaga o le lomatua, o se olaga na faavae i lona faatuatua i le Atua. Ia o au, ia maua ma le uso nei, ia o maua nei sa foa e le toeaina ia Lukelu ia ma le tinā nei, Pa ma Nana. O manatua o lenei aso, ua fai telefoni uma tatou, iPhone, Samsung. Tele na faaaoga alarm clock. Tamaiti aoga ua faaaoga alarm clock, sauni ai i aoga. Tagata faigaluega ua faaaoga alarm clock e tapena ai ma sauni i galuega. Maua ma le uso nei, e ese le alarm clock ma ola ai. Ma te moe, ia e faalogologo atu, pese mai le toeaina ma le lomatua. Pupula mai Iesu e le la. Ia, ae o lena le tama e ua ou maua ai. Pese uma ia sa fai ma ma alarm clock, taimi sa ma laiti ai. O le taimi foi lena sa ma fealoalofa'i ai, faalogo atu le alarm clock, pulou le afi. Ia na o le faalogologo o savalivali atu Nana, ia ua paa foi le maigi a Nana ia maua. Le isi mea taua ua ou manatua i lenei aso, o le toa o le lolomatua. Fai mai lava lana tala, e le i vaai ona mata i lona tinā. Her mother gave, her mother passed away during childbirth. My nana never laid eyes on her mum while she was alive. A lea ua ou mafaufau ai i faamanuiaga a le Atua, e le gata o le tinā o matou aiga, a ua avea ma le tinā o le talalelei i totonu nei Ausetalia. Ua faatinā ai uma i tatou e ala i le galuega a le Atua. O mea ia ua ou nofo ma ou moomoo i ai i le galuega tele a le toeaina ma le lomatua. E ui lava e le i vaai Nana i lona tinā, a o le alofa, le alofa faatinā lea e maua e Nana, e seasea maua e tagata. Ua laki ai matou le fanau aemaise maua nei, matou mauaina le alofa, le alofa o Nana. Le isi mea ua manatua, ma talatalanoa ma le lomatua i le isi aso, ou te iloa lea e malamalama nisi o aiga i lona ola tuputupu ae. Fai mai ina ua 10 tausaga ona valaau atu lea o lona tama o Siu. Ia, valaau atu. Ia, pei la fai mai i aso la, there's no books or pens, pei se papa and a chalk type thing. Fai atu lea o le toeaina, tusi lou igoa. Tusi lou igoa. 10 tausaga. Le iloa tusi le igoa. E le i aoga. A lea la ua faalogologo atu, o Nana sa avea ma faiaoga. 10 tausaga e le iloa tusi le igoa, ae avea ma faiaoga e aoao alo ma fanau o le atunuu. Ae le gata i lea i Samoa, faiaoga i Niu Sila ma Ausetalia nei. Ese ai la i le ola leai ma se Igilisi, malaga mai Niu Sila, faiaoga i aoga i Niu Sila. Malaga mai nei Ausetalia, faiaoga i totonu o faleaoga i nei Ausetalia. Sometimes I take for granted achievements o Nana, a o mafaufau i ai, the struggle, hardship. 10 years old, le iloa tusi le igoa, ae faamanuiina e le Atua avea ma faiaoga. Ia, lea ou te vaai lea e alaala mai isi students, ex-students. Ia, ua manatua ai lea le isi memory na ua oo i le primary school. Sau le matua i le isi aso, mai lou fasipepa, fai mai, ia, lou tauloto na ea. O ele la avatu, ia pe o le folafola ava, ia. O le exercise lea e fai o le high school, I think it's James Meehan High School or Macquarie Fields. Ia, a o au lava la ia lou tauloto ma. Ia manatua o au lea primary school, okay la, o le high school le mea. Ka loa le logo ua fai laina o tamaiti e o atu ai i totonu. O lea la, manatua la i Ausetalia e eseese Tulafono ma Samoa. Faasa le pai i tamaiti ma mea faapena. Ia, ka le logo ua laina atu tamaiti. Ia, a la e fai atu fai le talanoa a le isi vaega. Lea la savali atu, a la e tu mai Nana le faitotoa. Savali atu tamaiti. Ko fai atu, ua tuai le alo, ua tuai le alo o le fanau, ua lave ai le po a Nana. O lea e fiu fai atu a la e le o faalogo mai. O atu loa i totonu fetagisi tamaiti, o musumusu lava Nana. Nana, E le o Samoa lea. Ae fai mai nana pule lava o au le faiaoga. Na o le faalogo lava musitai. Ia na fetagisi lava lea le isi aualii la ma fai latou tauloto. O le tele ia o ona uiga tausaafia e galogata. Tele o ona aoaoga na tuu mai ia maua ma le uso nei. Ia ou te faamaonia ai foi nisi molimau o nisi o fanau fai mai e manatua uma birthday o grandchildren. Sao lelei lea taofi. E faigata ona ou explain ina le sharpness ma le malosi o le mafaufau o le lomatua. A tautala nei, it's like she's reading off a book or checking facts. A la e sau sao lava mai lana mafaufau. Manatua o mea uma na tutupu. E te tei lava tagi lou telefoni, faapea o isi mea o tupu. Vai galo foi ia au lou aso fanau lena, vai galo foi lou toalua. Ae le galo lava i lou miti. A o lea ou te faalogologo atu, e le vili la le isi vaega, leaga o au lava la le best a le miti. Ia, Nana, ia manuia lau malaga. A i ai foi ni sese o le ta va, ia, faamolemole faamagalo mai. O le a ou misia lou leo, lou ote, ote ona o le alofa, faasao le mea la e silasila atu nana o sese. A o le a ou misia foi lou leo mafanafana, tele na ou ita, ae te iloa lelei upu faasoa mai ma au fautuaga toe timai ai le upega. O le a ou misia ou lima ia, lima sa sasa ia. Atonu o au lea sa pito faalogotā matou grandchildren. Ia e ui lava au lelei i le isi vaega, ia ae best lava. A o lima ia sa e fofo mai ai lou nei tagata. Lima sa aoao mai ma faasao mai lou olaga. Ia, Nana, o le a ou misia le ta mafutaga. O le a ou misia le vili atu o le e asi atu oe. O le a ou misia le savali atu i totonu o lou fale o lo o e saofai mai, po o e taotooto mai i lou moega. Ia tafimala lau faigamalaga Nana, ia ou te talitonu ua e tau tau lelei. Ia, pei o le upu a le tusi, le auauna lelei ia ma le faamaoni, ulufale maia le fiafia o lou alii. Oi, tasi, sorry, ua galo atu lou story mulimuli lea. Ina ua sorry. Ia, ina ua taumau atu i le malosi e le matua, o sau nofonofo ai talane ma ou fai atu lea i ai, Nana, e le o valaau mai le toeaina ia oe. Fai mai, a? Pe le o valaau mai le toeaina, e le o valaau mai pa ia oe. Fai mai lona tala, o lea ua ou sauni i le valaau mai o lou alii. Ia, Nana, alu manuia, alu ma le malie, ia, o le a misia lava oe, e le galo oe i lo matou mafutaga. Faafetai. Ia, faafetai mo le avanoa i lau susuga i le Taitai o le Sauniga, paia o le aufaigaluega i fatafaitaulaga e fia, paia o Ekalesia taitasi, paia o aiga e lua. Ia, malo le soifua, malo le mā, malo lava le onosai. Lenei ona motu le pa ma silafia o au o Faitau Terry Ropena, ia o tuaa o le susuga i le toeaina Kerita Ropena ma le faletua ia Paineri Ropena. Ia, fia fai se molimau puupuu aua se mafutaga ma tinā nei. O Nana sa pei ona saunoa i ai lou tinā i taimi ua sola, I was a very disobedient child, very naughty child. Aumai le alii nga i nei, taumafai e faasaosao. Le oke. O le oke nga mafua ai lou nei tagata nei taimi. I want to It's the end of an era, a legacy of grandparents, for birth for my parents. Ua savali nei le 4 masina talu ona valaau le tinā Nana Safaaiga, tinā o lou tamā. E le faigofie le galuega a le fomai, fomai tui, se i tulou le gutu ma le afi. Palelei ona motu le pa ma silafia mafuaaga ua ou galue i totonu o le falemaliu. Mafua mai le toeaina pa Luteru mai fale. I le aso 15 o Aperila 2003, o le taeao fagalugofie. O le taeao lava lea sa maliu le toeaina i Malima, taumafai e faaola, ae le fai lava le finagalo i le Atua. O le experience lea maliu o grandpa, sa ou naunau e learn from the experience to pay it forward for our future generations. E tautua ai my aiga, my atunuu, my culture, my ekalesia. Le mafuaaga lea sa fai le manaoga tinā ia te au i le tausaga 2002 i Tesema. Faitau, ia e sauni, ia toa lou loto, ia faauma lou aoga, fai lou silapasi, a sau le valaau a le Atua, o oe e sa tausia au. Amata mai nā lou fefe ma lou palaai. Ona it's a big mamafa le vaga e ave, o lona wish lea. Ia, ou te faafetai i le Atua, aua ua mafai lava ona faataunuu lona wish e sau lona grandson e tausia ia taimi. 1:36 p.m. on the 15th of February. Vaai atu a siaki te le pulse ua leai. Toe faaluaina e tausaga matua i Trace, leai se pulse. O le taimi tonu lea, I wasn't a grandson. I was the funeral director and I was her embalmer. Toe sui lou mafaufau as a grandson, loto tele, fai o tiute tonu le falemaliu. Mo la toe vaai atu i le tino maliu i nana, toe fale tatala na vae ma faalelei lana peaceful lana manner i o mei aiga la e presentable e faamavae ae le i aveesea lana tino. Nana, faafetai mo le ote, le sasa, le tough love, e le faagaloina. O le tough love lea, we still need it nowadays, but Tulafono Malo, but e le faagaloina i lou agaga, i lou tausiga ia te au. Ia, faauma ai se molimau i lenei afiafi, valaau atu i grandkids uma, agai mai i luma faauma ai tatou le pese o grandchildren. Agai mai ia grandchildren, faauma ai le matou molimau mo le sauniga. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Ia, tapuai mai tatou, malo le onosai paia o le faigaluega. Faatasi lava ia ona o fanau, ia e le toe mamao. Tupu mai tonu, tupu mai tonu ua umi ia faaugase le mamalu o le sauniga. Thank you. Malo le onosai. Ia, o tatou avanoa nei faasolo atu le tauaiga ma si o taulaga tagata o lo o maua pea le avanoa. Susu mai ma talaau mai. Malo le onosai sala ina umi ona e le toe maua se afiafi faapenei. Tasi lava le tatou molimau autu i le aso a taeao, paia o aiga lua, taeao le molimau autu i le aso lua le toe sauniga, ia ua tuu le avanoa lea i le sao o le tatou aiga. Mo nei afiafi, ia onosai mai, maua le avanoa, agai mai. Faafetai i lau Susuga i le Taitai o le Sauniga mo le avanoa. Manatu e, ia, o lea ua maea ia molimau a alo ma fanau. Ae manatua foi e eseese lava ituaiga molimau. O isi molimau e molimau i mea na vaai ma faalogo ai. Molimau lea la sosoo, lea la matou amata atua, mea e tau o live witnesses, o products a le tatou tinā lea. Faafetai mo le avanoa, manatu o lea ua maea ona paelago e tootoo ua mavae le paia o le tatou sauniga, lau susuga i le Taitai ma lou auvaa, ia aemaise le aufaigaluega i tama i Ekalesia, ia ma lenei aofia e le toe oo i ai se tala, ae o le a faapuupuu atu lava se matou molimau, molimau ola, tuu ia faapena. O le tusi o Ruta, vaiaso lea na tea na faauma ai le tusi o Iuta. O le tusi lena, o la e motu ai le gafa o le aiga. A silasila i le tusi, motu le gafa, oti le tama o Elimeleka, oti le tama o Malona, oti ma le tama o Kiliona. Leai se faamoemoe, matua moku lava, moku lava. A o le faaiuga o le tusi, fai mai, ua sapai, sapai e Naomi le pepe. Ua tau lona gafa i le gafa o Tavita. Faapuupuu le tusi o Ruta. O Ruta, o le tinā soogafa. Tinā soogafa. Tinā soogafa lea. Tinā soogafa lea. E i ai lava ia, e i ai lava a tala gafa, e i ai lava faaupuga faapea, faaee loa le gafa, o ai ma ai. Alu, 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 faaee le gafa, o ai ma ai. Faafetai Teleise, ua e soogafa, ua e faaee le gafa, penisione lele, le gafa lea, penisione, sa galue i Amerika, le ua penisione ona o le soogafa lea. Faaee le gafa, lea e i ai ia le, lea, galulue i Melebogne ona o le soogafa lea. Gafa aiga kau le lagi. Alu alu, kala le gafa, faaee le gafa, faifeau la e tu mai tua, le tui umi la le, la e galue i o i se mea o Sydney, o, a o le fanau a Sumeo ma Upu. O le mafutaga e aiga, ae o le mafana ma Vaifale ma Terese ona o le latou galuega faafaiaoga. Ese le mafana o laua i le galuega ae faaauau ai lava. O le gafa la lea e tala atu, ona o le mafutaga mafana lea, soogafa tinā. E i ai ma le isi, faaee le gafa, la e galue mai Salailua, EFKS i Salailua. Se vaai le gafa na soo e le tinā lea. Ia, o le matou molimau lena. E le o ni mea na matou vaai ma a o matou ua molimau, ia o au loa te lea ua matua faaleaga mea tele i Grey Lynn, feoloolo. Ae o le agaga lena. A o Ruta, le tusi, o le tamaitai po o le tinā soogafa. Ana leai Ruta, e le tau ia ua uma, a ua tau le gafa o le aiga iā Tavita le tupu. Ia, e manatu, le a tuu atu le avanoa i le, i le gafa lea, ia omai lava e faapuupuu lava, 1 pe 2 minute, fai ai se tou tala, ia aua ia le sao o le tinā ia te outou. Ia, faafetai. Ia, faafetai lau Susuga i le Taitai, tatou aiga. Ia, sa tau manatu po o fea e amata ai se molimau. O lea ua aofia uma uiga matagofie ma uiga tausaafia si o matou tinā lea e taatia mai i molimau ua maea atu. E le iloa la e au po o fea o le a toe molimau atu ai se isi uiga matautia atu i tua atu o molimau ua uma ona outou faafofoga i ai. Ae tasi lava le toe manatua le pei ona taua le alofa o le tinā lea, ia, o le uiga lava lea o le tinā. O lona alofa e manao e faamaopoopo aiga, faamaopoopo aiga. E i ai matou nei, aemaise lava ona aiga i Malie, o le au Toelupe. Ia faapea foi fanau o Matuaoti, e i ai matou. E le i E le tuulafoaia ai matou e Luteru ma tinā lea, Terese, ina ua maliliu matua i Wellington i le latou mafutaga e le galo. Faaauau mai Avalea seia oo mai i Ausetalia nei, o lea lava e fai. O lona naunau ia faamaopoopo mai i matou fanau a si ona aiga pele ia te ia Malie. O le mafuaaga lena ua matou omai ai, ia se i taumafai se molimau mo si o matou tinā. Ia manuia lau faigamalaga tinā. Ia, afai foi ua i ai se faaletonu o i matou le fanau, ia faamagalo mai. A ia manuia tele lau faigamalaga, faafetai. Ia, e le umi se faamatalaga, ae muamua ona ou faatalofa atu i le Susuga i le Taitai ma lona auvaa, ia, susuga i le nofo a le Au Toeaina ma o latou faletua, le aufaigaluega totofi a le Atua, faletua, le paia lasilasi ua mafuta i lenei afiafi. Ia, o au ia, e le mafai lava ona faagaloina lenei tinā, e ui lava ina le oo mai, ia, tele foi o mea e femalagaai solo ai ma le tele o tuatuagia mai Niu Sila ae mafo'i mai loa ae maliu le si o tatou tinā nei. Lagona lava le faanoanoa. E le mafai ona faagaloina, taunuu mai maua i le 85, taunuu mai ia Rita, matou nonofo ai, faafouina ma le aiga. Taunuu mai Terese ma Ruteru o le 86 pe moi, le manatuaina. Sa matou nonofo uma i Paramore. Lagona e matou le fiafia ona ua taunuu mai ni matua, ona na maliliu loa nai o matou matua matou faimalaga mai loa i inei, sailiili se manuia. Ia ona matou nonofo lea i Paramore, amatamata ona fai i lumafale si a matou lotu, si toeaina ma si loomatua, taumafai lava e faamaopoopo mai matou ne i te i ua matou sese ese ma le ala, fai ai lumafale le galuega e pumoomoo faatoa tau amata seia oo lava ina valaau mai le Atua i se mea tele na oo i ai. Faafetai i le alofa o le Atua ona o le soifua aoga o lenei tinā. O se mea la aupito sili ona le faagaloina i lou loto, taimi e masani ona tosotoso ai le wheelchair se pushchair si au fanau o laiti. Te vaaia pea Luteru fealuai i le taavale. A o lena taavale, te oo atu i tafatafa ane o le la maota, ua fau ai le mau faamalu so o se mea aoga i totonu o le fale taavale. Sa ou fesili, tama, o fea a ave i ai nā mea? A o le saunoaga a si o matou tama, e aumai e toatele nai tagata e malaga mai i Niu Sila, e le o lava ni mea e nonofo ai. A maua o latou fale, ia ona ou alu lea kiliva i ai faamalu nei, e amata ai nai o latou aiga i Ausetalia nei. O le mea lena e sili ona taua ia te au, o le tama tapenapena, seia oo foi la ina ma sauni, ia ma te o i Malua, na vili atu lava le loomatua Teresi, o mai ma lou toalua faalogogata lena Aipia, se i fai e le toeaina lea sina fesoasoani, atonu e suia ai lona olaga ina ne i te i ua oti le aualatele. Le vaega lea a Nuuausala, ia o le vaega lea o lea e i ai uma i inei. Ia ae faafetai i le Atua, e ui lava ina mai ma tau le mafai ona savali, ae na faaaogaina ai maua e le Atua ma o i Amerika. Lea ua ma penisione mai, ma toe foi lava i si o maua matua faaleagaga ia Kolia, si ona faletua. Lea e momoli ai le agaga faafetai i le Atua, ona o le ofoofogia o lona alofa na avea ai lenei tinā ma tinā lelei. Ia viia le Atua i lo laua soifua agalelei, soifua tautua ma le soifua aoga i aiga. Ia, o se faamatalaga puupuu lea, ia ae o le a faaauau mai e si ou uso lea. Ma lou faaaloalo lava, faafetai. O lou igoa o Lauao, o faifeau ia o Peniamina ma Faita ma le faaumiumi la i tua o Sumeo. O matou o le fanau a Sumeo ma Upu. O le tina o lou tama, e suafa ia Siaatasi. O Siaatasi e sau mai le tupuga mai le aiga o Pulata i le matou aiga i Malie, lea matou te nonofo faatasi ai ma aiga Sa Toelupe. Ia, e faamalulu atu o le a tope atu lau tamai molimau, e ui o mea o le a ou talanoa i ai, ua uma ona outou faafofoga i ai i nai fanau. O si ou tinā pele, e umi le matou mafutaga. Ou te talitonu na amata mai lava na ou iloa ma malamalama si o matou tinā lea, o le la galuega i Wainui. Sa leai se latou tā piano, ia ona valaau mai lea o le loomatua, Aunty Terese, ia Upu, le matou tinā, faaaoga atu matou, matou te o atu i Wainui e fai pese a le Ekalesia. Ia, o le autalaau ia a Wainui, faita peni ma taita. Ia, ou te molimauina ai, o le loomatua lea, fiafia e faaaoga ona aiga, fiafia e faaaoga tamaiti o e matutua, o a lava ni taleni. O le ma mafutaga foi, e malosi ona o ma background i le faafaiaoga. Tele se faleaoga ou te maua mai i lou tinā lea, pei ona saunoa foi i ai nisi o grandchildren. O le, so o lau molimau e faapea, o le a lava lau tala e fai, whatever I'm going to try and say will never fully encompass the entirety of Auntie's person and her legacy. But I give thanks to the Lord for my beautiful auntie, who has, over the years when we have come in contact, always impacted my life and my family's life. Auntie was our mentor, advisor, encourager, teacher, cheerleader, and prayer warrior. Pei ona saunoa le tuagane matua, ua matou matua oti, a o le tinā lea sa mulimuli mai lava ma uu o matou lima and always checked up on us that we were good. And we will always love you for that, Auntie. Faafetai. When I said prayer warrior, a le mafai ona matou fesootai i se telefoni po o le face to face, ia e masani lava ona ia fai mai, ou te tatalo mo outou. Ou te talitonu, a tatalo le loomatua lea, ua mafai ai ona matou taunuu mai i se taunuuga manuia. Ia, e thank you Tina, you always reached out to us. You taught us the power of prayer and that is a big part of your legacy. You taught us to be faithful in whatever work we do. Thank you, Auntie. We will miss you, your gentle but transforming advice and guidance on our lives. Ia, faamagalo mai matou i le whanau a si o tuagane. Aemaise lava tama le usitai ia, o au ia na ou usitai lava ia te oe tinā. Ia, ae faamagalo mai so matou vaivai i le tatou va. Ia, I know that in your final year or so, you were ready to go, Tina. And when I visited you, you were very confident in knowing where you were going and who you were going to. And I know the Lord was waiting for you. So manuia tele lau malaga si o matou tinā. Ia, faafetai mo lou avanoa, manuia tele le tatou potopotoga. Tai. Ia, la leai se matou pese la umi ai, ae manatu, ia, tinā, na ua faailoa atu lagona o lau whanau lea. E i ai lava faalagiga o e malōlō manumalo. Na o Iesu na manumalo e le fetaui ai. Ae i lou manatu, manumalo tinā lea. A na galuega ia, fai mai Paulo, e mulimuli mai au galuega ia iā oe. Ae fai mai le aposetolo Ioane, e molimau au galuega ia a latou ia i au galuega. Paulo, Ioane, tinā, faafetai mo mea uma, ia manuia lau faigamalaga. Ua faafetai alofa. Ia, faafetai mo le avanoa, manuia lau susuga i le Taitai, manuia le aufaigaluega, manuia lenei aofia, manuia le malaga a tinā. Faafetai. Tulai ma lou faaaloalo. E se tala faafaifeau, e se tala faatagata e i ai matou. Ou te faapoipoi la mea ai i le susu o lau susuga i le Taitai o le Sauniga. Tulou. Ou te faatulou i le paia ma le mamalu o le aufaigaluega totofi a le Atua. Tulou. Tulou le aofia i lenei afiafi. Ua ou tulai lava e se i puupuu lava se molimau loomatua lea. Aua o au ou te saumalie, Galumalemana Lakisa Toelupe, o lou tama o le tuagane o le loomatua lea. Ia fai lava se molimau laitiiti mo aunty. E matou te omai malie, ae tatau lava ona manino lo matou faasinomaga e susu ai le Tapaau Faasisina, afifio ai le Aiga Sa Maualaivao, afio le Matua ia Faamausili, susu Seiuli o le Ulu na taulata i le Toafitu o Aumatagi, susu le Foealii, alaalatai le Toafitu ma le igoa ia Aumatagi. Teine lea, tupuga mai ia Toelupe, se tasi o pou Toafitu. Ou te fia molimau ai la i le afiafi lenei. O Tereise o le uii o teine, matua lou tamā. O le uluai lupe faalele lea a Toelupe na faalele, tapuaia ona faiva. Taimi o le ausage, taimi o le lima vaivai, tauatiae o aiga i na aso, le pei o nei aso, le tele o le tamaoaiga. Ae na alu lava le teine lea e tatalo mai mo le aiga, tupu ma ola. Taua le galuega. Maliu Toelupe, 91 ona tausaga o lona soifua ma masina. Tausaga foi ia lea ua maliu ai Teresa. Tofafa mai tia le toatele o le aiga, toe lava o ia i le augatupulaga lea i le ituaiga o matou. O muliai lava na alu le feagaiga a Toelupe sa tapuai faiva. Ou te fia tautala lava i le igoa, ua uma ona saunoa i ai Binary, leaga e taua le igoa. Pitolua. O le usuga a Toelupe Folomalo le lua ia Tafu le alo le imoa i Tafitoala, toalua le fanau, o Siu le faifeau, fanau a le teine lea, ma le teine o Violomanu. Toaono le fanau a le toeaina lea, e uii le teine ia Terese, e igoa ia Pitolua. O saofaiga i Tafitoala, e faasaosao ai le imoa i lona aiga. E afio ai le Ituala, o lona faalupega e pitolua i ai le aiga Sa Tunumafono. O le faaumi lea o le igoa Pitolua. E taua le igoa. Ia, matou omai lava e pay our last tribute to auntie. Leaga o le lupe sa faalele i Falefasa ma le naunautaiga e toe ifo, e toe ifo ai malie le lupe na faalele peitai ua le tau lau o le faamoemoe. Pau o lea, faafetai auntie, faafetai le tautua. E tele uiga lelei o le tinā lea. Tinā lea, e lelei lana aganuu, e malosi le loto, toe faaaloalo, ese lenei faaaloalo. E faletua o le faifeau e le iloa e Terese nofo i luma. E le nofo foi se tala. Ua iu lava le ola o Terese e nofo ai i tua, ese le ava. Le malosi lea o le aganuu a Terese, matou te molimauina, o le poututoa lea. Na pale tuatoa i ai le la galuega ma Luteru, le malosi o le loto o le loomatua lea. Ia, auntie, e ui lava ina le tau lau o le faamoemoe, ae folau ia i lagima, sau ina alu, ia manuia lau malaga. Ua fua tele le laau, ua le mafai ona faamatala le fua o au galuega ua tupu lou aiga, ua faamanuiaina. Manuia tele lau malaga, maua sou nofoaga i le lagi. Faafetai. Ou te tulai atu ma le agaga e tumu faaaloalo. O le a le oo lava lau sau faamatalaga i paia ma mamalu o le afiafi, ua uma ona oo i ai se faamatalaga. Ia, ae ua ou tulai atu ma le agaga e tumu le faaaloalo. Ia, o lou igoa, o Afa Matautia Toelupe Talapusi. Ia, e pei ona taua e le uso matua nei, ia, o le tuagane o le matua fafine o le matou tama. O le afiafi nei, tatou molimauina uma lava ua valaau le Atua ia Aunty Terese i lona 91 tausaga o lona soifua. I le faamanatuina o lona 90 tausaga, na ou sau ai e vaai, na ou sau ai e asi mai. Na i ai le manatu, ou te sau e asi, manu o malosi, ma lelei lona mafaufau. Na ou taunuu mai le Aso Faraile, aso Toonai lona aso fanau, ae Aso Sa ou toe foi. O lea ou te nofo i Amerika, ae na ou sau lava e asi mai si ou aunty. I lenei taimi puupuu na ou sau ai, e le uma lou agaga faafetai i avanoa tatala ma fai ai lou saumateva ma fai le ma faasoa ma Aunty Terese. Na ou fesili, faamatala mai, ia faamatala mai lea mea ma lea mea. Na oo lava le ma talanoaga i lona fai mai ia te au, o lona tama ma lona tina o faifeau. Ia ua oo ma tala i lona olaga faatalavou, i lona olaga tamaitai, ma le lalolagi na siosiomia ai ia, o ia o le afafine o le faifeau. Alu ai, alu ai ma tala, ia ua oo i lona olaga aoaoina. O lana tala ia te au, te iloa ʻoe, a o aso o aoga, e leai se isi na te mafaia au i le aoga. Ae ou ataata lava leaga o lea ou te iloa, o le tala foi lea a le matou tama, o Terese, o Aunty Terese, e ese le atamai. O le faaauau lava ma tala, na oo lava i le taimi na masani ai ma Luteru, se i tulou, na faamatala lea ia te au. E leai ma se mea o le la feoaiga, pei ona taua e Pioneering, 7 tausaga o feoai, o le tala foi lena na fai ia te au. Ae o le mafuaaga la na tau mai e Aunty Terese, e le i manao ai lona tama, se i tulou lava le fanau, ona o le pia a Luteru. Ia, sa taumafai, sa taumafai, o le mea lena na musu ai le toeaina. Fai mai leaga e malosi tele le ai ava o Luteru se i tulou. Ia, ma lana tala, tasi lena mea na o ai malua, o le taumafaiga o le mea lea. Ia ona ou ata lea ou fai atu, tai leaga le mea na lua, le mafuaaga na lua o ai malua. Ae fai mai le tala, o polokalame a le Atua ina ia ma o ai malua, faaaogaina au i le galuega a le Atua, leaga o au o le afafine o le faifeau, e tatau ona ou alu e faaauau. Na alu Terese i le galuega, ae nofo le matou tama e tausi le aiga. E mo le silafia, o le lalolagi foi lea o matou le fanau. Matou nonofo le aiga, tautua le aiga, tautua le ekalesia, lotu, ae alu Terese i le galuega. Na ou fesili lea i ai, ou fai atu, Aunty, na matou sii i i, tau le aiga, matou sii i i, tau le aiga, matou o i Safotu, i Safotu le aiga o le matou tama o le tupuaga o le aiga o Toelupe. Lenei taimi puupuu, faamatala uma ia te au gafa o aiga. Leai se mea pau e oo i le matou aiga, o mea lelei, o mea faalelelei, faamatala uma e le loomatua. Ia te au, e le uma lou agaga faafetai. Faafetaia le alofa o le Alii i avanoa tatala ua maua ai lenei avanoa, ma ou faapea ifo i lou loto, amuia au, amuia au, avanoa le au maua, a lea ua ou maua i lenei taimi puupuu. Le loomatua lea, e ese le mimita i le tautua a le matou tama i le taimi na tulai mai ai e tausi lo matou aiga i Malie. e aiaiuli, e taputapuai faiva o le toeaina. Na lima lalau ai foi la le tele o taimi, aua o mea uma lava e manao ai, e fai uma lava e le tuagane. Ae fai mai le matou tamā, leaga o le feagaiga a Toelupe, o le lupe faalele mo le Atua ma lana galuega. Aunty Terese, faafetai tele lava mo le mafutaga. Faafetai mo lau ato ponapona na ou foi ma au. O tagata uma lava nei i sootaga uma nei na tupuga, o fanau ma fanau tupuga mai i matou sootaga uma nei, o lea matou te mafuta i le mea lea ou te nofo ai ma faaauau ai la matou aiga. Ia manuia tele le afiafi. Faafetai Aunty Terese, faafetai mo le mo faamanuiaga mo au ma lau fanau ma lo matou nonofo ai i la atunuu e le faigofie, ia ae le galo le alofa. Faafetai ma ia manuia. Ia, o le a faaiu le ma molimau i le ma pese. Soso mai i. La'u lupe ua lele lelei le vao mao Talofa i lau pele la'u pele ua leiloa La'u fua rosa e o lau fua veloveta e o lau fua ua ui moto ai le matalai I taʻaga e atei o le oloua solo mai o mata e tilotilo e tele o saua ai ua taunu le alofa i luga o Kipeona. Manuia lau malaga Aunty, faafetai mo le avanoa. E muamua le faafetai i le Taitai sauniga aemaise lou auvaa. O lea foi ua uma ona faatulima, faafeiloai, faatalofa i le susuga i le Taitai i le paia lasilasi o le aofia o tatou mafuta. Ona ou manatu lea, ua lava lea ma te folau faatasi ai, aua le paia ma le mamalu aofia i lenei itula. O le igoa o Tagaloa o le faitau, o le suli o le aiga o Lutelu. Ua mavae atu le tele o molimau sa faalogologo ma le totoa e faaeteete foi le gagana ma le tautala, leaga o lele ua malu tauee le aofia i le aso. O paia foi sa ma faiga ua ou manatu, o le a taoto lava aa o le falaoo. Ua mau eseese le faafofoga foi ma le matau, pei ona i ai le afiafi ma le sauniga faaleaiga, molimauina toe taimi ma le toe mafutaga faaleaiga ma le tina lea. Ua tau faigata foi se manatu o lo o saua pea i le faalogo o le loomatua, faamolemole o le tina, o le tina o le galuega, o le faletua malolo manumalo, o lea ua valaau le Atua i le afiafi ma le faamoemoe. E i ai vaega o le soifuaga o le tina lea ou te fia afea ma fia faaali ai se manatu, ae ua manatu foi ua vela le fala. Ua leva foi ona faaaaogagase le aufaigaluega paia a le Atua i ona tulaga faalupe, ona manatu lea o le a ua na o se lua ni vaega o le a faaleo ai so matou manatu ma so matou agaga matou te manatua ai le tina, le faletua manumalo malolo, tina ia Terese. O le sa soosoo tauau ma tauave le talalelei le galuega ma le tama ia Taiese o Luteru. O lona tuaa foi, o e foi sa o i le galuega a le Atua. Na ona ou faamanino le vala lea. O lo o maua foi i nisi o molimau, o lo o pogisa le tulaga lea. A o le tala i le tama ia Luteru Taiese Vaifale Tuiasau, o ona tuaa e o faifeau sa i Malua, sa talai le talalelei. O le afifi la ma le faamoemoe, o le mafuaaga lena o le faaali o se lagona ma se manatu i lenei itula. Soifuaga o le tina lea ia Terese, o le a ou le oo i le vaega 1 ma le 2, a o le a ou amata mai le vaega 3 ma le 4. Alu alu soifuaga ona i ai lea o le la manatu ma ua tafa foi le taofi, o le a tuua lo la tiute sa galulue ai ma tautuaina le Malo o Samoa e ala i le faiaoga. Ona liliu lea o le tofa ma ua tafi lo la manatu ma le finagalo, o le a o e saili le Malo o le Atua. Lea la ua fai ai le, ia ua fai le folauga, tuua e le tama o le galuega, ia ua toe o ia. O lea na valaau le Atua, o lo o galue pea o ia o se faufautua. Na tafa foi le taofi o le tina lea, ma liuliu le tofa, o le a faamuta lana galue faale-Atua, a o le a alu se i tausi lona aiga. O lea na faaee i ai le suafa o le Alii e, tausi aiga. O le tina o le tofa tatala, o le tofa e manino, o le tofa e moni, o le tofa alofa. A talatala i tua le uiga o le upu tofa alofa ma le, o ia sa tua i ai le aiga. O ia sa maua ai le fautuaga mo fanau, alo ma fanau a le aiga. Ia ae tainane sa fautuaina i alo ma fanau o le Ekalesia. Le pulega, lea ua fia le aso o le faamoemoe, ona o matou manatu lea, faafetai, faafetai tele tina. Le faletua malolo manumalo, faafetai i au galuega, o lea ua matou sapi ai, o lea ua matou malaga ai i faumalu ona o le tautua ma le tuualalo sa feagai ma oe le tina i totonu o le aiga, i totonu o le Ekalesia. Ua i ai foi le talitonuga, Terese, o le a e ulufale atu le faitotoa e tasi, ae toalua o lo o faatalia mai oe. O le Atua soifua e ana le malosi, ia ma si au pele o lo o faatalitali mai Ua aleluia ma faafetai ua e toe toe foi atu aua le mafutaga faaauau i le lagi. Sa i ai le manatu e atoa le po lenei, 2 itula, 4 itula o alu le fa, ona o lea faatoa maua le avanoa. O le matai lenei o le aiga o Lutelu. A alu le po nei o ou tautala, ua tatau ua onomea. A ua ou manatu alofa. Ia faamanuia le Atua i lau faigamalaga tina, maua sou nofoaga mau, faatasi ma lou alii, faatasi ma lau pele. Ia tapena so matou nofoaga se taimi valaau le Atua. Alofagia e le Atua le taitai o le sauniga aemaise lau tatou faamavae i se taimi, ia e foi pea le viiga ia te ia. O le molimau faatauvaa lea. Faatulou le mamalu o le tapuaiga. Manatu e le tolina mau toe pau o lea le mau, molimau. Ae a le fai foi le mau lea, e le atoa mau i lou matua lea. O lea ua faafofoga le mamalu o le aofia i le paia o le aiga i Malie. O lea foi faatoa maea atu le fetalaiga i le Sao o le Aiga Sa Tuala. A o lea e le i faia se tala i le aiga o le tina, le tina o le tina o Tevese. Ou te tulai ai e fai ma sui o le aiga Sa Leliee. O le a tuutuu mai i luma se faamatalaga leaga a talatala i tua le suafa Leliee, e aofia uma Falealili atoa. A o le tamaloa e igoa ia Satuuu Leliee, na usu i le loomatua e igoa ia Paua i o i Lepa. Faaee le gafa o fitu fanau. Matua le tama i Falenuu, soo lea ma le teine, o le teine lea e igoa ia Terese, o le tina o le loomatua lea. Na usu mai ai le susuga i le faafeagaiga ia Siutoelupe, faaee le gafa, maua e Terese ma Taufoa, fanau na. Ia, o lea sa taua e moni, sa maliu le loomatua Terese e le i vaai ai le tina lea. A o le uiga o le mau, e puupuu lava le mau, o le lupe faalele leaga faigata le afioga i le tamaitai ma tofa i tamatane ma matua fanene. Le lupe na faalele ina ua malolo manumalo, na toe foi mai lava i le aiga o lona tina, e fia iloa po o fea o i ai. Na toe foi mai lava i le aiga o lona tina. O le uiga lea o le faamatalaga o lea sa tele mau sa taua ai, o le tina e soogafa, e ese le fiafia i lona aiga. Toe foi mai lava ina ua maea le galuega o le talalelei, manatu i le tofa a le aiga nei, faaee ai le suafa Leliee. Leaga e faigata lana tautua ua maea ua manumalo, a ua toe foi mai lava e saili mai le aiga o si ona tina. Lea ua manatu ai le aiga e faaee ai le suafa o Leliee, lea na faasuafa ai i le 2014 ma lou tama ia Utea Muliaumalu Leliee, sa o la sa seelua lena le suafa Leliee mai le 2014, ona maliu lea o lou tama i le 2020, ona faaauau mai lea e Leliee Terese le suafa Leliee, sao o le matou aiga i Saleilua, ia lea ua oo mai ua maliu ai, ia o lo o suafa pea le tina. A o le tina e alofa. O le uiga la o le faamatalaga na toe foi atu lava, foi atu lava i le aiga o si ona tina, e saili po o fea o i ai. O le a le tali mai lona aiga? Sau, sau e nofo i le sao lea. Vaee ia te oe le suafa o Leliee, leaga e faigata lau tautua, manumalo, malo le fai o le faiva, malo le tau. Ia, o se molimau puupuu lena, nei aiga, nei vaega o le aiga, vaeane le mamalu o le tapuaiga. Ia, tina, o lo o momoli mai alofaaga o lou aiga Saleilua, e le mafai ona paau mai nisi, ona o le faigata o ala. E fai au ma sui ma nai tuafafine ma i matou nei, momoli atu le agaga o le faafetai tele. Faafetai le manatu mai lou aiga, le aiga o lou tina. Ia, o lo o momoli mai alofaaga ma le tatalo, ia tafimala lou malaga, ia maua sau nofoaga i le Malo o le Atua. Faafetai tina, tele foi le sao tina lea ia te au. a le foi tinā lea ou te le sue i Malua. Ia, pau na o se faamatalaga, faafetai tele nei afiafi, ia manuia tele lau aufaigaluega, manuia le aofia, le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai lau Afioga i le Taitai mo le avanoa. Matua ou ofo lava i lenei. Se i fai atu le tala lea. Ou te le faalologo aua o Siona. Ou te le mapu foi ona o Ierusalema. Seia alu ane lana amiotonu, pei o se meu pupula, ma lona olataga pei o se afi ua mumu. O upu ia sa matou feiloai ai ma si o matou tina. O upu ia sa molimau ai le tuafafine o si ou tama i le taimi na la mavae ai i le taimi feiloai i le oti. E ese le faigata o le talaaga o nei alo ma si ou tama, tutusa lelei. Folomalo le lua, tupuga mai ai Siu. Faraimo, fanau lafoga lou tama. Ese le faanoanoa o le fanau a lafoga. Aisea? O tamaiti na tuulafoaiina, fanau a le faifeau. O Faraimo sa faifeau. O Lafoga ma ona tuafafine e toatolu, lou tama lea, na faamuta ai le galuega a Faraimo ma Falute a o galulue i le auvaa. I le taimi lea fai mai faatoa 3 masina o Falute le uii, ona ave lea o Tupu le ulumatua sa faifeau foi i Salailua le EFKS, ave lea i le aiga o Faraimo i Malie. A o le lona tolu lea o tupuaga, tusa o lou tama ma ona tuafafine, o le lona tolu lea o faletama a le faifeau. E fai lava ma feoti le faletua, oti, fa lelei, tolu, fa i lou tama, ia faletua le faifeau lea o Faraimo. Na ave lea o lafoga i tua i Salani, Falealili, i le aiga o Falute. Ae tuu si ona tuafafine o Falute i le 3 masina i le aiga i le auvaa o le Ekalesia. Talaaga lea. Peitai, ina ua maliu le tiga o Falute, lou grandmother, fai mai ua le toe aoga si ou tama. Ua le toe aoga, ua ave faataulelea i Salani i Falealili. O le matou aiga i Salani i Falealili, autafa o le fale o le faifeau, Namo Sa, EFKS. Ai ua le lava e si ou tama pologa. Ua leai se, leai se isi e sulu i ai. Alu loa le taimi tonu lava lea, o tala nei ou te tautala ai. O le matou tama e le tautala. Alu loa lou tama i le taimi o le fono ua fai le faifeau, faamolemole, e te iloa se faifeau e igoa ia Siu Toelupe? Faamolemole ae alu atu i Malua, faamolemole fai ai sau e avatu au. Avatu au i Malie. Le ala lea na toe foi mai ai lou tama i Malie. E foi mai la lou tama i Malie, a o le faifeau, Siu, ma Fualilia i Fagalii. Aumai loa lea i lea ua penisio, malolo manumalo mai malie i lona aiga, ae ave loa e Siu, lou tama ma Terese ma lona tuagane lea o Sumeo. Ave loa tuu ia Levi, Lavea Levi. O aiga uma nei o lou tama, ou te faafetai i le Atua ua ou malamalama. Ave loa tausi. So o le olaga atoa o lou tama, o i Malie. O i Malie i le mea o lo o i ai le ogatotonu o le nuu lea o Malie. Lea sa fanau ai le alii lea o Seaga lea ua pale mai. Faaumiumi lau tala. I le taimi ua faasauni ia nofo a si o matou aiga. O au ua ou laitiiti mai lava, ou te alu lava i le aiga o si ou tama, aua o vaega ia e tau le... Ou te fefe lava la i si ou tama lea o Toelupe. Aua e matua a fika i ai matou, o matou o le sitepu lona tolu. Ae na matou, fai mai le tala a le loomatua lea, fai mai e 70 tausaga o le faifeau ae fanau loa lou tama, matua matou le ofo lava i lea upu. 70 tausaga o le faifeau. Ona fai mai lea o lou tama, ae o le uiga o lau tala, le loomatua lea. O lea ma te i nei ma lou tama, fai mai o le faaaloalo ia o lou tama ia ia, e ese le alofa. E aumai mai Salani le iloa se mea. Alu loa siu ave lou tama aoga i Maluafou. Uma Maluafou, fai mai ia tina, vaai atu le toeaina, lelei le mea o le kamuta, ese le lelei o le tusitusi a lou tama atamai. O i la i Malie lea le matua o, e faafetai i nei matua. Fai mai le molimau a le matou tina i le aso na maliu ai le matou tama, o outou o fanau a le talalelei, leaga na ola le tou tama i tua o le talalelei. O le a le uiga? Na feoti ona matua ae faaauau, faaauau e isi matou grandparents, Siu ia ma Fualilia. Lea la na fai mai si ou tina ia au, na faaipoipo loa, alu loa. Faaipoipo foi lafoga, alu loa lafoga i Tufulele i le mea na matou... O le uiga o lau tala, a na leai la le loomatua lea, faapenei lava lea, e le ea le ivi lea, le ifi na magutu. E le mu le lama. Lea ua matai mai ai, fai mai ia Kelese, aumai le fanau a lafoga. Aumai le fanau a lafoga e faamatai se mea faapenei lava. O taotaomia lava le fanau a lafoga. Ae o suli, tausaga lea na tea nei, mafanafana tele le ma mafutaga ma si ou tina. O lo o iloa ma silafia e le fanau a le loomatua. O lo o iloa ma silafia e le fanau a le loomatua e le tau faailo lea mea i le fanau. O le ula lea, so o se taimi lava, lua vaiaso talu ai ae le i maliu si ou tina, te i lava ua ou ula, o le ula e avatu. O a mea lelei, loa lelei le avea, po o a mea lelei a le loomatua e aumai. Lua vaiaso talu ai, se ua galo au tala pei lava o lea e tomumu mai si ou toalua, o le upu lea a lou tina e fai mai ia au, ia e ava ma e faaaloalo i lou toalua. Ia e ava ma e faaaloalo i lou toalua. Fai mai, leai ma se isi o outou o o e faifeau. A ou fai atu, tasi lava si ou uso la ua alu i le ekalesia lea worship. Ae o matou, tautua. O le a o uma la e sali salamo, o ai e tautua? Fai mai si ou tina, e ese lou fiafia i lou vaai atu o lua galulue ma si ou toalua, aua o lou toalua le, o le failauga o le talalelei a Metotisi. Ia, tele mea ou te fia manumau ai i si ou tina. Aso Lulu lea na tea nei, ou alu i le lotu i le afiafi. Ou te alu ou te faigaluega faa-silent lau telefoni. Ae ua ou te i loa vaai atu o la e fai le matou lotu i le Aso Lulu i le afiafi. Lua missed call a si ou uso ia Levea. Foi i tua lau tala ia le tausaga lea na tea ina ua fai mai le fomai ua mai. Ou te alu lava, ou te alu lava e ave le meaai i si ou tina i le falemai. With me. Ou te alu ma ou tamai ulu. Le upu e ai ai tina ma le ipu e ai ai le tausimai. O le tala a le loomatua ia maua ma lou tuagane o maua, faatoa fai mai lea o lana tala, oi malie, oi malie e leai se isi na te taofia outou leaga o outou ua suli. O lau tala na ou fai atu i le loomatua, oi o fea o malie o le a o atu ai le fanau a lafoga ua tumu eleele. Fai mai, e leai se isi e taofia outou, o outou ua suli. O la o au, a ou alu malie, ou te a lou falefasa, o i Saua. A o i i fea, i fea le mea lea e i ai ia, lea e i ai ia, ia Utupili. Fai mai le tala a le loomatua e le pepelo lau tala lea e molimau lou tuagane lea i le taimi na matou talanoa ai. Fai mai le loomatua, alu a le, a i ai se, a e fia alu i, a ua leai se mea i o i luma, sau e tanu atu talaatu o lou fale, ou te le i vaai. Na o lou tu i i Saua ma ou tilotilo i Utupili, ou te le i oo i o i le mea e tau i le mea lea i Utupili. A ua fai mai le loomatua ia au, leai se isi e taofia, leaga o outou ua suli. A leai se mea e avanoa i luma, sau i autafa atu ou te le iloa i le mea e fai mai ou te alu e eli le sua. Ia, pau lava le mea a matou o le tautua. Ae e le mafai ona faagaloina tina. Ua ou fiafia, e maliu lava tina, ae sa ou moe ma ou nofo ai. I le taeao lea, na ou sau i le Aso Toonai, ua ou vaai atu ua malilie, ua le fia faalogo lou tina i le pese lea. Na ou lotu i i analeila, pese lea, lea e molimau Paineri. Ma omai ma lou toalua i le Aso Lulu la e ma te ofu papae mai faatoa uma lotu. Sau lava lou toalua ou sau i totonu, sau la la e pogisa. Na o lou vaai o valaau atu lava, Laise! A o lea fai mai le avea ua vaivai le loomatua. Valaau mai, o le so o se taimi lava ou te alu ai i le fale loomatua, na ona tatala lava o le faletoa uu loa e le loomatua mea i o au. Pupula toa, kisi i i, kisi i i, kisi i i. Mea lea na fai ia au i le Aso Lulu, taimi na ua tau mai ai e le avea ua vaivai. Aso Toonai, ou sau ou moe ai. Usu atu le faifeau, fai le matou lotu. Fai mai le valaau a le faifeau ia Mama, Mama, oi e le faalavelave i lau malaga. Oi le faalavelave i lau malaga. Le taimi lava na faalogo ai tina ua pisa mai tagata i fafo ua o atu lana aulotu. Ou vaai atu ua masusu. Ou valaau loa ia Levea, Taloa, sau, a vaai ai le loomatua. Ou te iloa, o lana aulotu lava lea sa faatali mai si ana fanau. Faamanuia le Atua. Le pese lea, pese 19 ou te le iloa pe mo pepese ai le lama o sa i le pese lea 19 a le Metotisi. Pese lea, na ma omai ma lou toalua i le Aso Lulu, tatalo lou toalua ou sua loa. E lelei. Le taimi la na matua pese mai le molimau Mary. Pese mai lava le loomatua i le faaiupu. Le po le Aso Toonai maua ma Junior, ma pepese. A lea ou te taofia le lima o si ou tina. Na ou toe usu ai le pese lea. You know what? Ma pei se fiki e se tagata. Fiki mai lava lima o lou tina, alu i luga. Nofo loa le manava. Ou faapea, oh, ua ready mum. So, ua lava lea leaga o lea ua feita mai ona ou manao e sau se aga, matua ta faaleotele le piano. Ta mai le pese lea, e lelei, e lelei le Alii. You want to ta piano? E lelei, e lelei, e lelei, e lelei, e lelei, e lelei le Alii. Love you so much, Mum. E avea ai au ma sui o nai ou uso, malaga mai Niu Sila, aemaise si au tuagane ua aumai le faaaloalo ia au, leaga o au o le best a mama. Faafetai mo lou avanoa. Faafetai, manatu o le toe molimau lea. Ia, malo le onosai o taumafai e faamalie aiga i se faimalaga mamao mai. Ia, o le avanoa lea, o le avanoa lea, ina ua lava i tatou molimau, malo lava le onosai ma Matagaluega ma paia o le Afia, o le Tumau. Ia, faafetai mo le avanoa. Ia, masalo o le o le avanoa o le molimau mulimuli lea. Ia, ou te molimau lava au ia i le mea o lea ou te iloa i le lomatua lea. Aso a o matua laiti, o, o matou, ia o au o le afafine o, sorry, o au o le afafine o Taufoa. Ia o matou, na ola lava i Saleilua i Falealili. A o matou laiti la, o lou lava manatu, o le tamā o lou tamā le alii ee falenuu. Ia, ae ina ua talatala e si o matou tamā, ia, o Malie o, lona, o le aiga lea o lona tamā. O toe lupe Vaitoa o lona uso matua lea. Ae peitai ane, ou te le i iloa ia lona tuafafine lea. Ia, ae masani lava lou faalogo e i ai lona tuafafine e faiaoga. Ia ua alu foi i le galuega. Ou te vaai lava la lou tamā, e tele lava ina, o lou tamā o le faifaatoaga, fai lana pisinisi, i so o se mea e lelei ai lou toeaina. O le tele lava la o weekend foi nei po o le Aso Faraile, o taimi ia e tapena ai le meamata, ia faapea le uta popo. O le uta lea, e ave i le ulumoega fou, a o nonofo ai ia le tinā lea ia ma Luteru ia faapea le fanau o laiti, ia ina ua foi mai ma faiaoga i le ulumoega. Ia, ae ina, o lea ou te manatua, na i ai la le taimi na oo atu ai i tua ia le tuafafine lea o lou tamā, ma Luteru ma le fanau, e asi matou. O le taimi muamua foi lea na ou vaai ai i ona foliga. Ina ua ou vaai i foliga o Terese, na ou talanoa au ia ia te au, ma ou faapea, Auoi, tutusa lelei foliga o le toalua lea. E pei lava se masaga i lou la ia mafaufau, ae ou te le i manino lelei e uiga ia Terese. Ia peitai ane, ua faaauau le matou mafutaga lea, ia e ala lea o le matou o e ave ia ni mea foi, le mea mata ma mea faapena tulou, a o faiaoga uma ai laua i le ulumoega. Oo mai lea o lau molimau i uiga o le tinā. O uiga o le tinā, pe a talanoa, ia pei ona molimau le toatele. A talanoa le loomatua, e faamatalatala, e auiliili uma ia, aemaise lava i mea tau i gafa tau aiga. E pei la e talasuā foi ia nisi o le matou aiga i le talanoa umi lea a le matou tinā lea, ae ese le taua ia te au. O lona taua ia te au, aua ou te le, e leai ma sou iloa po o sou malamalama i le gafa o le matou, le aiga o lou tamā i Malie. Ae ina ua talatala mai e le loomatua lea, e ese le manaia i le faalogologo. Ia ua ou malamalama ai i lea tausoga ma lea tausoga, ia ae le i faapea ua tataulotoa ia lea tausoga ma lea tausoga. Ae o le, ou te faafetai i le Atua, ona o lona osi aiga. O lona osi aiga lea, lea na taua foi e le susuga ia Toese, ia lea na oo atu ai lava e toe osiosi lona aiga po o le aiga o lona tinā i tua i Falealili. Pei ona outou faafofoga i le molimau, ia na faasuafaina i le suafa o le aiga le alii ee, ia ma faapea ai ona ofi i totonu o faiganuu, ia ma faapena foi ona tautua ai i totonu o si o matou nuu ma le ekalesia. E ui lava ina fai ma malaga mai, ia ae le mafai ona tuua lana tautua i totonu o le matou nuu ma le ekalesia. Ia ou te masalo ua pau lea o se molimau. I lou lava ia lagona, o le lomatua lea, e ese le mapo tuagane, e ese le fai tuagane. E pele ai ia ia ona tuagane, ae silisili ai lava lou tamā. Ia, o se molimau puupuu lea, ia tinā, alu ia ia manuia lau malaga e le toe foi mai. Ou te alofa tele mo oe. Tofa tinā, ia soifua ma ia manuia. Talofa e, ia, tou faafofoga lava o talatala gafa ma valevale alofa o aiga aua le loomatua. Ia, malo le onosai. Ia, o lea o le a tatou agai i le tatou faaiu. O le a tuu atu le avanoa lenei i le pese a le Ruti Hio. A maea le pese a Ruti Hio, ia ona tuu atu lea i le 12, ia ona tuu atu le avanoa i le susuga i le toeaina e fai se upu a puapuai, ia ona 13 lea slide show ona faaiu ai lea i le Ekalesia Matuet. Malo le onosai Matuet, ia ua le toe mamao. Ia le pese lea saunia e Ruti Hio, a maea loa le pese lea, ia ona outou susu loa lea i tua e tapena mai taumafataga ua tatau ona agai atu i tua. Malo le onosai. Ia. Lauga i le suafa mamalu o le Atua Toatasi Paia, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le a maua le matua i le tusi sa tatou faitauina mai le feagaiga tuai, Salamo e 16, a o lona fuaiupu e 11. E te faailoa mai ia te au le ala o le ola. O i ou luma le fiafia e malie ai. O i lou itu taumatau le olioli e faavavau. Autu o mafaufauga faaleagaga, o upu faamafanafana mo le fanau, aiga, aulotu, pulega, Matagaluega, paaga ma uo. Le Afioga ia Lealilie. O le Atua, o le Matua moepo. O le Atua, o le Matua moepo. O le tamā ma le tinā e le momoe. Ia malu le fanau, aua le fia ai, aua ne i afaina. O le Atua o le Matua moepo. E le moe le Atua. E le i tofa le Atua. Sa ala, ala, ala pea. Sa soifua pea mai ananafi nei ma taeao faavavau. Mai le aso muamua o lana foafoaga ua silasila atu ua lelei, ona ia faapea ane lea, o le afiafi ma le taeao o le uluai aso lea. E faapena le aso lua, aso tolu, aso fa, aso lima, aso ono. E le moe le Atua i lana foafoaga. E soifua ma faatino le foafoaga mo lona tagata na fai. E oo i le aso fitu, na malolo ae le moe. E le o moe le Atua. Mai lana foafoaga seia oo mai le taimi nei, o lo o soifua pea le Atua. Le Matua moepo mo oe ma au ma tatou uma, aua ne i afaina le soifua. Aua ne i tiga i faigata o le olaga. Aua ne i faanoanoa i ituaso faapenei. E faatasi mai lona agaga, faamafanafana ma faalaeiau. Le lautusi e Salamo sa tatou faitauina, o le puipuiga mamana, o le tausiga mamalu a le Atua soifua. Na fai lea ma malu apapa i le soifua tautototo, le soifua solituavai o le tupu o Tavita. Le ata vaaia lena o le Atua, o le matua moepo i le soifuaga atoa o Tavita, mai lona laitiiti talavou faatauvaa, mai lona aiga maualalo faatauvaa faatauvaa lava, seia oo ina siitia ma faauuina e fai ma tupu o Isaraelu. O le matua o le lauga, Salamo 16 fuaiupu 11, o lo o faailoa mai ai nisi natura paia o le Atua, po o le matua moepo o Isaraelu. Muamua, o le Atua le ala i le ola. Lua, le Atua auai i le ola. Tolu, le Atua le lima taumatau o le ola. Muamua, o le Atua le ala i le ola. Ua uma ona faaali mai le Atua, le ala moni, le ala e sili ona lelei, e savavali ma ola ai Isaraelu. E savali ai foi Tavita le tupu, e faapena ona e savali ma ou savali ma tatou ola ai. O le malaga faaesoto o Isaraelu mai Aikupito, agai i le nuu ua uma ona folafolaina, o le ala o le tofotofoga o le faatuatua. Pe toafia ni Isaraelu faatuatua, pe toafia foi Isaraelu e le faatuatua. O le umi lea o le faigamalaga i le 40 tausaga. Na o latou lava na faatuatua i le Atua i le usitai ma faalogo ia Mose le taitai, latou la ia na tu laueleele ma vaai le eleele paia na folafolaina mai anamua. Auā sa savavali i le ala o le tausoifua. Le ao faaniutu i le ao, le afi faaniutu i le po. Taitaiina ai le soifua faatuatua o le Isaraelu faimalaga. A o le au le faatuatua, o latou ivi ma tugamau, lea e maka ai le ala o le Esoto. Le iuga lena o le tagata le faatuatua i le Atua, le iuga lena o le tagata e le faalogo ma usitai i le taitai ua filifilia mai e le Atua e taitai le nuu, e fano ai le ala. A o le lava e faatuatua, tu vae i le eleele folafolaina. Le tala Iesu ia Toma, le soo loto masalosalo le tautonu, o au nei le ala, le upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i le Tamā pe a le ui mai ia te au. Faailoa Iesu ia Toma, ua na o au lava Iesu, le faitotoa e savali ai le tagata. Na o au le ala e ui atu ai le tagata i lona Tamā. O le faitotoa vaapiapi lava. Le faitotoa o Iesu. Toaitiiti latou sa savavali ai, o le a savavali ai foi ma ulufale i le manuia o le Atua e faavavau lona Malo fou. Le Malo fou lea o lea e faatalitali mai mo oe ma au ma tatou uma. Na o le au faatuatua lava e ulu le faitotoa vaapiapi, le mea o lo o faatali mai ai Iesu ma lana faaolataga. Ae talofa, i e o le a savavali ma ulufale i le faitotoa vatele, le faitotoa lautele, o le a savavali fiafia, ae iu le faanoanoa i naunautaiga o le a ulufale i le malaia e faavavau o le Atua. 2. O le Atua auai i le ola. O le Atua lava lea o le ola, o lo o ola nei, taeao ma le faavavau. Le laau talatala na ona mu ae le faaumatiaina i luga o le mauga o Horepa, o le mauga o le Atua. Sa fetalai mai ai le Atua, Mose, Mose, aua e te faalatalata mai nei, ina toese ia ou sevae i ou vae, aua ua sa le laueleele lea e te tu ai. O le Atua auai lena na valaauina Mose, o le taitai sooupu a le Atua. I le va tapu o le Atua o Isaraelu ma le tupu faapaupau o Farao, le tupu o Aikupito. Fetalaiga a Iesu, aua o le mea ua faapotopoto ai se toalua se toatolu i lou igoa, lona igoa, ou te i ai faatasi ma i latou. Iesu faatasi, Ua manino lelei e le fesiligia le auai mai o Iesu i lona aiga o le Ekalesia, lenei faapotopotoga, aua e le tuua tatou e le Alii, e auai ma mafuta mai, e faamafanafana ma faalototele. Le tia foi pati taoto Tavita ma pese leotele. O le mea matua lelei ma le matagofie pe a nonofo faatasi o uso. Nonofo faatasi o uso i le talalelei, nonofo faatasi o uso i le finagalo o le Atua. O uso faaleaiga o le Atua, ua faatusaina i le suauu lelei ma le onono manogi, sasala ma le sau e toto ifo i le mauga o Sinai. O uso ua faauuina i le suauu manogi lelei mai le lagi o le Agaga Paia lea. O uso foi ua faamanuiaina i le sau mai le lagi, faamanuiaga faalelagi mo le tagata faatuatua ia te oe, ia te ia. Maua e oe, maua e au, pe a tatou faatuatua i le Atua. O le auai mai o lo outou mamalu, mamalu e siisiigata, o toeaiina, o faletua, o i inei ma nuu e mamao, o faafeagaiga e tau le lagi ma faatuatua, o aiga, o lo outou auai mai le aso, le aso o le tinā lea, o le auai mai foi lea o le mana faamafanafana o le Atua i le aiga, i lana fanau faanoanoa. Faafetai tele i lo outou afifio mai, matou te lagonaina le mafanafana. O lo outou auai, o le auai mai lava lena o Iesu i ituaso faigata, i ituaso faanoanoa o le ola. 3. O le Atua o le lima taumatau i le ola, lima taumatau faatusaina i le malosi silisili ese o le Atua, le Atua pule aoao, le Atua mamalu, le Atua mamana, le Atua mamala, le Atua paia, e afio i le lagi ma le lagi ma le lagi, lona lima taumatau. O se tulaga maualuga ma aloaia lea o lo o nofo ai nei Iesu ma faufautua mo oe ma au ma tatou, ina ia tutusa laua ma le Tama. Lima taumatau o le faailoga o le puipuiga malu, faailoga o le faaolataga a le Atua, faailoga o le faamasinoga tonu a le Atua i le ola, lou ola ma lou ola. Molimau a Tavita, o le Atua lona lima taumatau. Lima taumatau o le Atua na malu ai ona fili, malu ai mai tagata taufaaleaga, tagata taufaamatau, tagata loto leaga, taumafai se auala e faaleaga ai le tupu ma lona tulaga faatupu, ia fano ma oti. Le alii ee pitolua Terese Vaifale, o le matua moepo. E le moe, ae ala pea, pea lava mo le puipuiga malu o lana fanau, mo le puipuiga o le mamalu o lona aiga, aemaise lona ekalesia. Lea faatoa moe atu. I le vaiaso lea na tea nei, ua malolo atu i aao agalelei o le Atua lona olaga i le 91 tausaga ma masina ma aso. O le matua moepoe, moepo e le moe, ae ala pea mo le tausiga o lana fanau ma lona aiga. Ua atoa i le tinā matua o le aiga. Le tolu natura paia o le Atua, faapea ona ou taua muamua. O le ala, o le taiala, o le faasinoala, ua savavali ai, ma ola ai lana fanau, ma ola ai lana aiga, ma ola ai ana paaga o le talalelei, lana aulotu, lana ekalesia, lana pulega ma le Matagaluega. O lona auai e ala i lona agaga mafuta mai i lana fanau, i lana ekalesia, i lona aiga. Auai e faalototele ma faamafanafana. Aua le faavaivai i tiga ma faafitauli o le olaga, ae lototetele ma o pea i luma, e sua i luma Malo, e le toe maua mai tua. Sua i luma Malo. Agai pea i luma, ina ia aea tiga ma faigata o faanoanoaga ma le faavauvau, ia tatou malo mai tiga o le oti, ia tatou manumalo mai faigata o le oti ma ona mafatiaga. E valaau mai le Atua, o ia sa fai ma maala i le ola. O lana taiala, o lana faasinoala, o lona auai ma ona manatu ma ona lagona, o le malima taumatau i le galuega, i le fou o matagata, e talavou feagai ma le Ekalesia. O le upu moni, e le i atoa se 6 tausaga le ma galuega i Peniel, faatolu ona ou faamavae. Faatolu ona ou faamavae. A o le ala lea na ma faamoemoe i ai. O le laau ai mai lea ma le tama, o le malima taumatau lea i le galuega. Sa faalaeiau ma faamalosi atu, ma faamafanafana atu, aua e te lua faavaivai, aua e te lua solomuli, o e fai le galuega, tau le galuega ia lua manumalo i faafitauli. Lea ua 30+ tausaga i le Ekalesia, ua galulue, aua o mea ia sa taiala ai le maua galuega i luga. E talitonu foi e faapena le fanau ma aiga ma le Ekalesia ma lana aulotu. Natura matagofie nei e tolu o le Afioga ia le Alii e, fai lea ma molimau mo lenei afiafi i lona sauniga faaleaiga. Faalaeiau ma faamafanafana ma faalototele atu fanau aiga aulotu, aemaise le paia lea o tama o le Ekalesia ua afifio mai e auai mo lona toe aso. Ua moe ua malolo i aao alofa o le Atua, ua faatofa mai ma tuu mai na atua ia e tolu, tatou te sapi ma faataunuu ma savavali ma ola ai. O Iesu le ala, le upu moni ma le ola. Iesu le tatou matua moepo. Na faatinoina ia mea uma i lona maliu le satauro ma tuu i le tuugamau ma toe tu mai le aso tolu. Mo ai? Mo oe, mo au, ia faaolaina. Ia tatou momoe i aao alofa o le Atua pe a oo mai foi i lana valaau paia ia te oe ma au. Le tagata ma lona taimi, le tagata ma lona ituaso. A ia tapena ina ia tatou momoe i aao alofa o le Atua. Le faapotopotoga e lenei afiafi, o le upu faamafanafana lena ma faalaeiau mo tatou uma ua potopoto. E fai ma upu faamafanafana, e fai ma upu faalaeiau, o lo o soifua le Atua. O le Atua matua moepo, e leoleo puipui lou soifua ma lou ola, ia saogalemu mai i le tiapolo taufaosooso, tagata taufaaleaga, tagata faufauleaga, ina ia leaga oe ma au. O lo o mafuta mai le Atua ma Lona Agaga ia tatou malu ai. O le agaga foi o le tinā, tinā manumalo, le tinā matua o le aiga, o lea lava e faalogologo mai i tala ma upu ma pese ma molimau i lenei afiafi. Le agaga lena o lea e mafutaina i tatou ma tatou loto tetele ai pea tatou te ola i le ola ua aumai e le Atua. Elie, ia, manuia lau malaga. Faafetai. Thank you. Ae le i faaiuina le tatou sauniga i lenei itula afiafi, e faaleo atu le agaga faafetai tele i le sao o tatou aufaipese sa tapenaina ma molimauina le matagofie o le sauniga faaleaiga o le tatou tina. Faafetai tele matagofie viiga saunia lelei i le sao o aufaipese taitasi. E momoli foi le faafetai ma le faamalo i le malu o le aofia ma le onosaia o le tatou sauniga i lenei afiafi. Ia ua tau faapuupuu atu ona o lea ua savali le 5 ma le afa itula le umi o le tatou sauniga. Ia sala ina umi ona e le toe maua se isi afiafi faapenei, ae malo le onosai, malo le tauatai. A o le faaaliga lenei mo le toe sauniga o le tatou tina, ia o le a faataunuu lea i le malumalu nei i le aso Lua, le aso 24 Fepuari i le itula e 9 i le taeao. O lona uiga o taeao le aso Gafua, a o le aso Lua i le 9 i le taeao o le a faataunuuina ai le toe sauniga o le tatou tina. Ma o le toe sauniga ua lafo atu i tama o le Ekalesia, Susuga i le Toeaina ia Saifoloi aemaise foi le paia o le auvaa i taitaia le toe sauniga o le tina malolo i le aso Lua. Ia, o se tala lea i lenei afiafi, ae malo le onosai. Faafetai foi mo molimau eseese matagofie o lenei aso, aemaise le paia o aiga, fanau faaleagaga, ia taua lava lo outou saafi i lenei afiafi. Nisi o outou malaga mamao mai, ia ona o le fia auai mai lava i le toe sauniga o le tatou tina nei. Malo faafetai. Nisi foi ua le maua avanoa, Tama ma Faatonu ia Faamausili, ia atonu e maua pea sou avanoa i le aso Lua, ae faafetai le malaga mamao mai Niu Sila, aemaise foi nisi o tafa o Ausetalia nei, ia ua tu maualuga lenei afiafi i le tau susu mai ma tatou molimauina lenei afiafi taua mo le tina malolo. Ia ua i ai le manatu o le a faaiu le tatalo. Ua matou taunuu mai i le siui o le sauniga faaleaiga. Matou lagona lava le agaga mafanafana i lenei afiafi. E le gata i molimau eseese aemaise foi lau upu faamafanafana o talosaga, o saafiafiga ua matou lagona ai le agaga faafetai. Faalototeleina ai pea i matou uma o lo o soifua pea oe le Atua manumalo. Ia tumau maia i o matou luga uma nei le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua Agaga Paia, ia i ai lea i luga o i matou uma i lenei afiafi, aemaise foi o lau fanau i le lalolagi atoa. Ia tumau atu pea ia te oe le viiga nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. Ou te tulai i le ava ma le faaaloalo tele, taputupa ane tama o le Matagaluega o latou soifua, susuga i Toeaina Faatonu, faapea foi faafeiloai atu foi i lau susuga i le Taitai o le Sauniga faapea lou auvaa. Faapea foi ona ou faafeiloai atu i le maualuga o le tatou sauniga faaleaiga o le tatou tina i lenei afiafi i tou susuga i toeaiina ma outou faletua, aemaise foi le mamalu i le aufaigaluega paia a le Atua, faafeagaiga ma outou faletua. Ia aemaise le mamalu maualuga o paolo ma gafa ma aiga, ia ma le tatou pulega po o le Matagaluega ua mafai ona tatou auai faatasi i le molimauina o le sauniga faaleaiga o le tatou tina, le alii e Pitolua Terese Vaifale, lenei afiafi, malo le onosai, Talofa e, ua ou vaai atu lava ua ou vaivai, ua leva ona faalaugasi. Ua taunuu ai i le tala a le faifale foi lea tatou Samoa i aso ia. Ua uma foi gagofo. Ia moni lava outou. Faafetai le onosai mai. Ia o lea ua tatou oo mai i le faaiuga o le tatou sauniga. Ia malo le onosai. Ia, e fia tele lava se tala, ae ua tele le alofa atu. O le ala foi lea ua matou ui ai ia Tupu. Ou te valaau atu ai ma le faaaloalo lava, tama o le Matagaluega ma outou faletua, toeaiina ma faletua, faafeagaiga ma le mamalu o le tatou ua aofia lenei po, ia aemaise foi lau susuga i le Taitai ma lou auvaa. Ua tapena le mafutaga a le tina lea, o le mafutaga a tina o le Ekalesia Iulilia nei, i le tatou vai malu i fale, ia po o le tatou ipuki foi. Ia, aua ne i i ai se isi atu, tatou talaau uma i fale, fai le tatou ipuki, ma toe faaopoopo ai se tatou tala. Ia, afai e te faigaluega taeao e fia alu, ia, tatala le avanoa, a o outou uma e le faigaluega, tatou agai i tua i le ava ma le faaaloalo e fai e sui o matou matua faaleaga. Faafetai. Aua le toe talanoa i fafo, tatou o sao lava i tua. Faamolemole. Thank you. le